200K, they told me the frost, rainbow face, they hope I fall off, ain't no way, I might be alright, but it ain't okay, niggas got left, niggas went right, I went left and stay left, and ain't nothing the same, they run their lips, I put my purple and step in my foot in the pedal of rain, spinning shit like I'm ahead of the game, you say they gon' drop and it better be flame, lil' mommy gon' top, she gon' suck till I'm drained, my top 5 top in love with her brain, her girls a C, Hatters and looking those grease, man, they love me in Spain, her kickin' P, land on the jet with a bitch with a big body frame, just like a biker, black. Margiela Loaf was the one with the lace. Put up the title, yeah, right. Don't think these little niggas really wanna race. I got that fire, I spit crack. I got that flip on the top what I say. Came in a ladder, this ain't no threats. This a blue Scotty, I smoke to the face. Made it to the light, they still throwing shade. I was locked up taking chips for a train. Turn the box pay more than minimum wage. These blue hunters keeping my mental straight. Talking that got in the middle of the day. Ain't no human being determine my fate. The more I get it in, the more they gon' pay. And live by the beans, I know what you pay. Don't tell me I'm on get dressed and be in the night. Too trim, I got him in tights. You can get the biggest Chanel back in the store if you want it. I gave him the drill, they set it up, I got him on it. I bought a new Patek, I had it. Taking it to the car, you just if I'm in the club, I got that fire when I'm performing. Shit, they all long. Whenever it's smoke, we just too hard, don't stand too close. You gon' fuck around the ground. Off this way, I'm on the show. I'm in on the road, I don't care where I go, as long as I I'm this way, doing all these shows. I've been on the road, where I go, as long as I get paid. Back in my mind, do this all the time. This ain't no surprise. Every other night, another movie getting made. Every other getting made. I don't want your train, I'm gon' want another slave. I had that draw that got too many bitches insane. Trying to ride a nigga way. Chip too hard, don't stand too close. You gon' fuck around the ground. This way, doing all these shows. I've been on the road, I don't know. She ain't on my mind. Soon as I get back, she in straight. This all the time, this ain't no surprise. Every other night, another movie get made. Chip too hard, don't stand too close. This way, doing all these shows. I've been on the road, I don't care where I go. Every other night another movie get made.
tryna get mine. By surprise. One-on-one bitch, they team. One-on-one, never a king. Drop the coupe in the front of the truck, you can hear it. They won't win. We won't win. Young girl don't want that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley spray fly like a bird. Spin on the first and the third. Solid, I'm keeping my word. Can't be my equal, I don't know what you heard. Crack up the phone, I swear. Keep me a stick if they purge. Young girl don't want that, they working my nerves. I'm about to pull some serve. Fucking this bitch like a perm. Smack on the back, grab a perm. Ice, the bird. Shitting on all you little turds. Can't take that dick, wait your turn. In my own lane, we can learn. So no, let's see how much you can earn. Why me go get like a worm? And I ain't smoking no shirt. I'm a nigga. Keep me ski. All of my bitches is pretty, they showing their titties is up to the ceiling. All of them stuff on the bed. I'ma get down to the gritty, then put it on the millions. Ecstasy, one of the feeling. Smoke out the pound. Trapping, I made me a feeling. I hope you play your position. I don't know. I see the whole give it all in the sense. Young girl don't want that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley spray fly like a bird. Spin on the first and the third. Can't be my equal, I don't know what you heard. Crack up the phone, I swear. Plus more these niggas can't feel my pain. Caught in this shit, ain't no stopping it. I can't even tell you what's in my brain. Got my own style and no copying, and you can tell it just ain't a phase. I grew up with niggas that hustle, they came up from nothing that won my age. Southside, I came from the dirty, this shit they get ugly in many ways. Yeah, Wall start cut up my hoodie, these niggas will put on any. Skip town, see my wrist drown. Everybody wanna fuck with me for benefits now. Man, I wish my niggas really could've seen me lit now. Sit down, maybe roll up, blow a spit down. Time go by, nigga change so much. Why the fuck these niggas looking at my chain so much? Niggas mad 'cause I departed from the game so much. One force move and the game gon' bust. Cartier got some 2020 like a kid. You a man, I don't fear you. Act up, we gon' mask up, boy, I dare you. Hit your body, I'ma leave you in the rear view. Could've did it to me, little nigga, you a scared to. You a bluff and you not who you appear to. You be starstruck, you see a nigga near you. If I say I got this shorty in my bed doing dance moves. Fuck that, let's get right back to the real shit. In the field shit, niggas really used to drill shit. Mama stressed out, hold up, shit, deal with. SB strapped up in the field with niggas. I don't trust niggas. If you watch niggas, then you tell me all niggas. How you telling the game? You mention my name, but I promise I'ma kill you for the dog niggas. What's up with you? I grew up with you, just fuck with you. Now I'm wishing that a boss at you. I used to fuck with you. Now I'm wishing
wishing that I boss at you. Fall niggas, I don't trust niggas. If you boss niggas, I can tell you a fall nigga. How you telling the gang if you mention my name? Where I promise I'ma kill you for the dark nigga. Fuck with you, used to fuck with you. Now I'm wishing that I boss at you. I used to fuck with you. Now I'm wishing that I boss at you. My mama know about the pain that I never changed, but looking back for the fame, I felt the same. I was stuck up in the streets, but I had a brain. I ain't had no money, we was looking for a nigga change. I said all I ever wanted was to have a name. Had a lot of shit to lose, not enough to gain. And that fuck nigga changed when against the grain. Found out my homie went fat, almost went insane. Silly ministry, where did you get parked, nigga? I don't know you want me from the start, nigga. I remember catching stains in the park, nigga. Me and Bubba trying to catch a op after dark, nigga. My mama told me watching out, be a smart nigga. All my niggas on go like a start, nigga. Drop a bullet to your heart, nigga. I don't really wanna stick back to the chart, nigga. I'm a stick test, my wrist down. Everybody wanna fuck with me for benefits now. My niggas smelling, could've seen me lit now. Sit down, maybe roll up, blow split down. Time go by, niggas change so much. Why the fuck these niggas looking at my chain so much? They just mad cause I done punch in the game so much. One force move in the gang go bust. All niggas, I don't trust niggas. If you bust niggas, they can tell you a fall nigga. How you telling the gang if you mention my name? Well, I promise I'ma kill you for the dark, nigga. What's up with you? I grew up with you, used to fuck with you. Now I'm wishing that I boss at you. I used to fuck with you. Now I'm wishing that I boss at you. Niggas, I don't trust niggas. If you boss niggas, they can tell you a fall nigga. How you telling the gang if you mention my name? Well, I promise I'ma kill you for the dark, nigga. What's up with you? I grew up with you, used to fuck with you. Now I'm wishing that I boss at you. I used to fuck with you. And now I'm wishing that I boss at you. Play these games no more. I don't wanna be touching your name no more. I ain't tryna feel this pain no more. And I'm sorry I'm not feeling niggas same no more. Used to be my homie, you ain't gang no more. I am not a nigga you can say no more. Traumatized, hoping it don't rain no more. You done put me through some things that done changed my aura. Now all around the world I explore no door. Bitch, I'm a dribble in the door. Ass fast, straight, no floor. Now she go for herself, I applaud. So me, now took on my boo. So please, low not good. And it's all good, too short. I didn't know. Steady calling my phone. I told you before that it's over. Leave me alone. No one's hurting you to see me gone. Love how you see me strong. Oh, bad. But trust me, you gon' hold that. Hold that. Have fun, no, now you got shame. Used to get tired, now not playing. Play on words, she love it when a nigga sing. Tryna play the game, can't let my change. Getting out of thing, can't take no more. Wait some more, yeah. I remember days when I used to be bored. Funny how this shit just flip like a ball. Thing, Philly in New York, get a new swing, I be gone by the mall. Steady calling my phone. I done told you before that it's over. Leave me alone. No one's hurting you to see me gone.
thought you gon' see me storm. I won't go back, but trust me, you gon' hold that, hold that. Get you out my mind. I can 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 get you out my mind. I can. On the track. I just want a bag, bitch. We pop out at your party, I'm with the gang, and it's gon' be a robbery. So tuck your chain, I'm a killer girl, I'm sorry, but I can't change. We ain't aiming for your body, shots hit your brain. We come from poverty, man, we ain't have a thing. It's a lot of animosity, but they won't say my name. Them killers rock with me, little nigga, don't get banged. Cause they do that job for me while I hop on the plane. She don't like her body, left the doctor with a new shape. Blowing up my phone cause she just see me with my new babe. Heartbreaker ladies love me like I'm Cool J. She was trying to cling on to a nigga, but it's too late. Booked the flight to Cali, racks and condoms in my suitcase. And every single dollar in these bands got a blue face. Diamonds in the rollie, they in HD like it's Blu-ray. The way that I've been ballin' should make the cover of 2K. Show out for the summer, I might pull up in a new rave. This is on the gang, that's gon' only get your crew chase. And we haul shit down, better tighten up your shoelace. Look, go get up close and let the Glock 22 spray. Pop out at your party, I'm with the gang, and it's gon' be a robbery. So tuck your chain, I'm a killer girl, I'm sorry, but I can't change. We ain't aiming for your body, shots hit your brain. We come from poverty, man, we ain't have a thing. It's a lot of animosity, but they won't say my name. Them killers rock with me, little nigga, don't get banged. Cause they'll do that job for me while I hop on the plane. Yeah, I call a bro, he said he ready for the stage. What you playing? You a lame, you ain't never put a name. Why I be around some killers that go crazy for the game? If I showed you all my charges, you won't look at me the same. Made some choices in my life I wish I never had to make. Lost my brother, seen him die, and I just seen him graduate. Got that 40 on my side, and I'm just rolling past the jakes. But my hands will do the job, and I ain't talking masturbate. I was in and out of states, cause I had a bag to make. I risked my life with a side, cause God ain't let me pass away. Fuck tomorrow, spin the block, just know we coming back today. I go polo, we come dolo, we get him the fast We pop out at your party, I'm with the gang, and it's gon' be a robbery. So tuck your chain, I'm a killer girl, I'm sorry, but I can't change. We ain't aiming for your body, shots hit your brain. We come from poverty, man, we ain't have a thing. It's a lot of animosity, but they won't say my name. Them killers rock with me, little nigga, don't get banged. Cause they'll do that job for me while I hop on the plane. Stroking deep inside of it. I swear you ride it so good. That pussy blow me away. And I've been thinking about your smile. Oh, more for a while. About the way you twist your face. I'm stroking it now. Like I met you on the gram. I picked you up and took you out. Let me show you what I'm about. Let the haters run their mouth. You should know you something different. Cause I want you to my house. So you breakfast on my couch. Anything you ever need, you know I'll be there with no doubt. I need you by my side. I hope you hit a ride. I hate to see you hurting, my little baby. Wipe your eyes, baby. Let me pull your dress down, keep you from the neck down. Have you screaming, ooh, baby? Just let me pull your dress down, get you from the neck down. Have you screaming, oh, let the sex sound. Turn it on.
sex sound. I just like the sound. Y'all do not know me, I shoot like I'm Kobe. That boy really tough on the goalie though. I keep it drinking no OVO. I ain't with nothing, just have my portfolio. Really come from a rock with a gang gang. Rock with a doc, ain't no goalie bro. Say you about what you claiming and tell me the one that had you on doc and toe to toe. Trench kid, no fuck. If you thinking I'm a lose, then you never fuck. How about Jim and them is ooh, belly buttercup. Youngins on my city, keep it smooth, just sum it up. No security, you see me, but that Glock spit. Youngest nigga doing it, that's why I pop shit. VVS is jumping while it's like a mosh pit. Really not shit, but I'm looking like a mosh shit. Nigga money coming and I started off robbing. Shoot at everything I did, really no flogging. All my shit been going up, little nigga, no dodging. And I'ma keep on coming when they heat, I'm hogging. Trench cake, glitter on the piece, stop sobbing. While them niggas hating, it defeats my noggin. If that ain't really your beat, stop siding. Say you try to run in these streets, stop hiding. Run it up, run it up, run it up. Niggas broke cause they be on that funny stuff. Rich and money, my wrist me on. I done came way too far, I can fuck it up. I got niggas that die by that gang gang. We be honest, you fuck with us. Hearing no walk inside, I be clutching up. So the haters mad, they got enough of us. Run it up, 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 run it up. Run it up, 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 run it up. I just stack up that money, I run it up. Give a fuck about who love me, I run it up. What the fuck they gon' tell me my money, I run it up, run it up, run it up, run it up. Bubble up, run it up, Lamborghini with the bubble guts. Got them bands and I'm flexing, hold my muscle up. I'ma stand on the business when it's time to go. I get paid in the morning when I'm waking up. Make my bitch get your bitch come and fuck on us. Make a hit with that switch, now my ops are dust. Put my racks in the wall, now it's going rust. Diamond chain get this swinging, they know it's us. They know it's me. Pinky ring get this singing like Jodeci. Double line, they can't even know me. I pop bars, only way I can go to sleep. When my gang needed me, bought 100 piece. Put the Patek on my wrist, a masterpiece. Put some diamonds on her and some double C. Fuck these niggas on up. Kicking my shit like I won the World Cup. Start from the tip, baby, so. Eat that shit down, baby, girl, need a crush. Honest, keep coming, you know that's the stuff. Talking money, then we can discuss. Run it out, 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 run it out. Run it up, run it up, run it up, run it up, run it up. I just stack up that money, I run it up. Give a fuck about who love me, I run it up. What the fuck they gon' tell me my money, I run it up, run it up, run it up, run it up. I've been running that money up, putting on. Ain't no into this trend, it's a marathon. Different breed, I might bust down a herringbone. Bought a flight with them racks in my carry-on. Talking about money, you know who to call. It look like a riot, I fucked up the mall. She digging how me and my whole circle ball. Gave me some talk through my ethical draw. Earrings 150, I'm thugging, I'm hood. I lost the screw back and put erasers on. Right by the Daytona, been in the corner. Them hitters and rentals, the tag Arizona. Ain't getting no diploma. Shot dice for the J's, the freshest dude in the schoolhouse. You ain't gangster, you went took the smooth route. Ran it up, now my pockets look too stout. Never a number, they gotta get this. Sold enough gas to go buy me a Texaco. Now I'm on the charts, I'm running up trains. My niggas still got what you need though. Built my name from the ground, I ain't had no help. It's just me versus me beefing with myself. It was time I woke up more days on the slip. Run it up, still ain't out of breath. Run it up, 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 run it up. Run it up, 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 run it up. I just stack up that money, I run it up. Give a fuck about who love me, I run it up. What the fuck they gon' tell me my money, I run it up, run it up, run it up, run it up. Lil today. Everything's going Gucci, see me Luby.
I can let a nigga shoot me. I'm in a two-seat. And before I speak about it, rather grab it loosely. 30 clip at a dip if I'm in a hoopty. And we spin the hot block with a mini Uzi. Had to send a couple shots, I've been acting bougie. All of a sudden, all these stars let me in their Gucci. They gon' make their pussy pop, tryna get my blue cheese. Low key, I be in the streets, kinda OD. Low key, cause the industry, I'm not the homie. Low key, started peeping niggas, not my homie. Phony, nigga hate this shit like macaroni. I remember last year, niggas went to Coney. Never thought that this year I have a deal with Sony. Little TJSP, I'm the one and only. And I just came home and everybody know me. If you want another go, guess you gotta clone me. Quit talking about some loyalty you never show me. Nigga, I don't owe you like you never owe me. Once I got a little clout, everybody know me. And we never had to prove this, we really do this. You will never interfere, you was on your school shit. Now my energy is boosted, my mind exuded. They gon' make a nigga lose it, they acting stupid. I got up on my Birkin, it's working. She said she a virgin, it's hurting. She ain't never show me love, but my pocket's hurting. Now she see a nigga on, she fucking and slurping. And they see me put it on and it got them nervous. Don't never need a phone, I did it on purpose. And I used to play the block with the fiend. Got some nods to my jeans. If a nigga too hot, we gon' pop for his bean. I'm coming Yo. and they knew that. It ain't a competition, but I think you wanna do that. I like. You're the champ, but you blew it, TJ. Everybody asking who that. Hvað er að gerast? Hvað er að gera það? Það er ekki búin að vera onna! Ég er að kvala, það er málið. Þú er bara að sæna mig inn, það er eftir. Svona lame shit. Þetta er eini. Underground hits eða gleymist. Gerðu þetta alltaf lengi. Nei. Var þetta pain dagur eða? Holy. Nei, hvað var þetta mikið pain dagur? Ég var aldrei að upplefa svona, það er málið. Það er það sem ég er að segja. Nei, ég er að tala um ég hef aldrei upplifað svona. Já, ennþá verður á morgun einhvern veginn. Ég held að geta ekki verið verið á mér, það er málið. Hvað var þetta svona vett eða? Bara, maður var út í gám. Takandi til vörur þar. 45 kassa. Og einn kassin er 25 kg, sko. Holy. Skilur við? Og það er basically ég þurfti að taka það sinnum 50, sko. Holy. Við erum 2 á morgun og mér, sko. Dæ. Sjóri veið og mimi. -2 á morgun. Ha, já, menar. Já. Túri. Gamli lúsi. Hvernig ætlum við að kvala þá? Málið er, þetta er easy call, það er málið. Já. Því hvort ég þarf að, þú veist, kaupa eitthvað annars skinn eða eitthvað, það er málið. Oh my, það er hólara skinn sem er sjó. Það er Cyber Peak game, mennar. Ætlar að kaupa. Vesennummer. Hvað? Soccer Skin, Aura, Red Knight, Recon Specialist. Ég á þetta alltaf eiginlega hana. Allir mér að henda Stretch Erection aftur í gang. Það segir sjálft. Var það harki í gær, eða? Það var að skila sig í gær.
A lemonade drink. Yeah, Frankie on the track. Já. Nei, bara málið er, þú veist. Það ekki rútína hérna. Nei, ef við ekki að byrja réttum tíma í dag. Hvað sagði málið er, hvað var hann að segja? Nei, ef við ekki að byrja réttum tíma í dag. Er þetta klukkan 5 núna? Já, þetta er klukkan 5. Restin af öllum mótunum bara. Hvað er að breyta því allt í henni? Byrju, í hverju eru við? Ég veit ekki. Já, vill kannski freebuild aðeins. Það er kannski bara fínt. Man er. Got me to it. But I lose it. Er hann að hlusta á Little Teaching? Hvað er Old T góður líka? Það er málið. Það er bara facts. Eina sem maður hlusta á í BMF-inum. Næ. Það voru góði tíma, sko. Þá var hann óður dræfur líka, það er málið. Ég ætla ekki að vera óður dræfur á Kia Ceed. Nú er hann bara, I don't know, slow driver eða? Já, þú veist. Var hann alltaf að borga fyrir þetta bensin líka, sko, það er málið. Og maður er búinn að... Maður er líka að borga fyrir þetta bensín. Og maður er búinn að vera tekin aðeins oft álökunni, sko. Fyrir óhraðan akstur eða hvað? Já. Já, var ég ekki tekin á 125? Oh my. Fekk hann sagt þar eða? Nei. Maður er náttúrulega þessi charmer, það er málið. Hvað var hann að segja þá? Ég sagði bara að ég var að vinna 12 tíma næturvakt hérna og ég er að fara í skólan í fyrramálið og þetta er bara pain og maður bara reyna að komast heim einhvern veginn. Það var bara aðeitt. Oh my, og hvað hugsaði hann eftir á bara oh my, þetta var the license? Þetta var bad. Way til þetta reyna að gera þetta saman. Hvað er strategy til að kvala? Þú að jella? Nei. Hann hætti það drengurinn? Við fengum náttúrulega ekki full turni í gær. Oh my. Tjóðall var þetta næst droppinn hjá þér í gær og droppaði gænum í boxið. Þú varst að horfa í gegnum kónin, sást hann koma. Oh my. Það skildur okkur í kvala ekki neitt. Já. Lower decision, skilur. Ég veit það. Sér að sagði hann ekkert í boxið, skilur það neitt, já bara hægur. Oh my, sko. Sér varst þú bara oh my, aldrei sifna það á dag. Ég veit það. Ég veit það.
Þetta ekki, henni gott að ánægða með hvernig við spilum í gær, sko. Já, meina. Við vorum nokkuð alveg með hvað, 2 topp 4 eða eitthvað, sko. Hvað var ég samt doppul í kýjað, maður? Þú sást þetta á streaminu? Já, ég veit ekki, mér fannst gæðar alveg vera on smoke líka í gær, það er málið. Þú sástu að það var eitthvað gæðir sem, það voru allir að reyna að doppul í kýjað með hana í einum endgameinu, manstu? Það eru aldrei séð svona fókus, sko. Hanna kom. Hanna kom. Hvað er að gerast? Holy. Hanna fór hinn mækið inn í ganga eða eitthvað. Þetta er að lifa. Hann er hann heitur. Já, maður á sína daga, sko. Síðan er bara nothing framöndan bort. Oh my. Það er illa bad, maður. Það er illa bad, maður. Það er eitt ranked þarna, en ég er farinn þá, sko. Þú ert bara gone út, sko, það er málið. Já, maður er gone hérna bara. Hvenær færið? Laugardaginn, basically nóttina þá. Þannig basically föstudags nóttina eða eitthvað. Gjammi það. Ó, betur hann er komin í Ruby aftur þessi drengur. Já, hvað heldur þú? Oh my. Málið er, ég spilaði boxfights á hann og pickaxaði gæja 5 sinnum í röð. Og hann var ekki bot, sko, hann var ekki það lélugur, ég bara hitt hann alltaf 180, síðan pickaxaði hann bara 5 sinnum í röð, ég var bara, herri, gæin líka bara lífaði, þetta er á streaminu, sko, gæin var bara, herri, ég neina hess ekki, það er verið að pickaxa með hann á 5 sinnum í röð. Hvað er að gerast? Oh my, hún sög ekki. Hvað var að gerast? Maður er eitthvað laginn. Og þá maður byrjaði að streama, þá var þetta ekki af smooth, það er bara hannig. What? Oh my, ég glemdi að prófa fishin. Oh my. Hvað hitt hann mig líka hard hana? 111. Ég vissi þú var að fara að reyna að skjóta vegginn. Oh my. Oh my, ég er ekki að fá neitt damage. Ég er búinn að hitta 44. Tvisvar. What? Hvernig er hann ekki inn í kóninu, maður? Oh my, like that low, 50. Oh my. Hvað er hann að hitta með þessi dreng? 130, holy.
What? Ó, þetta var 200. Oh my, hvað var að gerast þér veggina það? Oh my. Ah. Hvernig ég að hitta? Hvað er þessi AR lélegur? Ég næði því ekki, sko. Hvað, síðan fokkaði upp byrjunni maður. Oh my, hvað var að Oh no! Hún skaut ekki. Hún skaut... Oh man, hvað er að gerast? Hún skaut ekki tvisvar í röð! Var bara legginn það bad, maður. 89. Nothing. Nothing. Hann poppaði fish. Ég læg ekki eins og að fucking pikka þess að vegginn, þetta er svo döm leikur, maður. Hvað er þetta? Leið mér það! No! Nei! Þetta er dumb fish! What? Why, man? What? Oh my, ég tjókaði hittan 200 og... Hvað er upplega? Hvað er upplega? Hvað er upplega? Hvað var hitt með hana? Hann var bara að laupa þetta á vegginn, maður. Ég var hann að komast inn, maður. 44. Oh my, ég átti ekki hinn vegginn. Oh my. Ég var hann að resetta hann, maður. Já, ég sá það. Þetta er dettin niður, maður. Hvernig á ég ekki hann að vegg? Hvað er allt mikið held? Þessi shotgun er ass, maður. Það er ekki hægt að skjóta neitt, maður. Ég er ekki alveg búinn að læra nógu mikið inn á hina, sko. Þannig ég er svona aðeins að... Þannig er ég fucking... Oh my.
my. Hvað er tæmari? 25. Getur farið í þetta 2v2 sonars eða er það ekki 2v2? Það er ekkert hægt að vera í 2v2 sko. Það stóð 2v2 hana en ég veit ekki. Ég googlaði hennar 2v2 Speed realistic, viltu vera hérna það? Add. Oh my, ég valdi ekki neitt lið. Nei, við erum saman. Hvaða loadout er maður að velja hérna? Comp custom loadout. Competitive. Custom loadout. Já, við viljum það. Nei, ég er með lélegasta stuffið, bro. Oh, choose your... má... Það má velja, bro. Hvað er pistolin? Já, ég fekk bara ekki að velja healing en nætt. Það er svo leiðis bara. Og ég er bara ekki með byssuna sem ég valdi. Er hann einn á mót okkur? Hvað spurning? Oh my, þetta var 180. What? Okay. Hvað, veitu, hvað gerast hérna? Þetta er eitthvað slow. Það reyndar eitthvað slow, fannst það líka. Það var svo sensitivity mitt bara lækkaði, sko. Þú veit, hittir hann með þessu. Oh my, aimið er off. Mér líður svo að sé eitthvað slow líka, ég er sammála. Þetta er einhver slagandi spilarar sem maður hefur séð, það er málið. Það eru bara slækir spilarar í þessu, það er málið. Þetta er great, þetta er great. Og hann er líka í einhverju svaka hérna rank eða eitthvað. Hann er í einhverju diamond eða eitthvað. Hvað, oh my, þetta er eitthvað slow.
Það verður ekki bara að finna enda á þennan gæði einhvern veginn. Já. Gjöld þetta okkur bara eitthvað. Nei, myndir ekki bara lífa, svona í álunni. Hvernig þessi líka bara í dæmi það mál? Þessi er í svona Division 11, það er málið, með þennan. Þessi er bara í Division, það er málið. Rematch? Já, glemdi því. Nei, það var í rematchi, svo lagt það bara nýtt þarna eitthvað. Já. Annars ef við fáum lélega þá lífum við sko. Það er svolítið þannig, sko. Verður fuck off, kid. D-Mac. D-Mac. Er ég að breyta nafnina? Hvað er hann að fara að breyta í þessi drengur? Eitthvað sem... Óður í mig! Eitthvað sem lítur vel út on paper líka, sko. Hvað er það? Er það eitthvað með Paxaroni eða? Ég verður að halda þessi packs. Þú veist, það lítur líka svo nett út. Og það er OG. Skamina. Hvað getur verið fyrir framann Paxaroni? Oh my. Soulwork? Comp custom loadout. Comp custom loadout. Þessi spila þetta mikið eða eitthvað, sko, Viktor? Hvað er þið bara að velja sér að... Oh my god, oh my big. Ég er með impuls líka, sko. Þessir eru óðir. Já, ég veit það. Það er málið með þessa, sko. $40, hann heitir mér samt. 150. Jó. Bámaður. Þessi er... Ég er að horfa á okkur. Ég er að mínu það, sko. Oh my. Það málið er þessir halda þessi spilar, það er málið með þessa. Dead. Já, ég dói þetta fall damage, frábært. Hann finnir sér með okkið. Ó. Nei, fljóð hlifta mig. Hann ætlar að koma upp, þessi. Það er málið með hennan. Hann er ekkert búinn að heala heldur, sko. What?
fuck? Þessi gæði kann öll trögin í bókinni, það málið með hennan. Já. Hann vill ekkert fæta þig, sko. Oh my, hún var ekkert að reloada. Nei, þessi var ekkert að reyna að fæta mig. Á veggnum mínum. 140 í andlitið á honum. Oh my, ég er dead. Boksa hann, ég er dead. Oh my. Oh my, þeir eru báði one. Það er málið með þessa. Þeir eru báði one. Ég var in the wrong gun hana, sko, það er málið. Boksa hann og hélt á pistol, sko. Hundra. Hinn er á mér. Fucking, ég er að gera crazy damage á, holy. Dead. Nice. Ég er að mínu hérna. Krekka hann. Oh my. Hann er one, hann er inn í storminum, hann fekk siphon. Hann er að fara upp. Þessi gun. 140. Hann er svona ugly spilari, það er málið með hann. What, maður? Oh my, hvernig var þetta tómið? Hann náði veggnum mínum. Holy, oh my. Oh my. Hann náði veggnum, maður. Ætla mér að... Já, við þurfum að lokka inn á móti þessum. Gæðin er óður í að pulla upp, sko, það er málið með hana. Ég er á vegnu þeirra, sko. Herri, þeir eru búin að turn up, Vítor. Ha, búin að... Turn up. Sælir. Ég er að keppa móti. Já, geggjað. Holy. What? Ég tar 110 síðan, bro! Eða. Æ, spilum saman. Þeir fara alltaf á vegginn á mér, það er málið. Hann tók vegginn, þinn. Ok. Dead on. What? Nei. Þessi er tregur, sko.
Nei, þetta er 130! Oj maður. Hvað er staðan maður? Þeir eru að kukka okkur bro! Þetta. Þessir auðlar! Hann er komin upp og... Hann er á mér. Hann datt niður. 56, bá. Nei, þessi er tregur. Holy. Ó, þetta eru svo lélegi gæjar maður. Nice. 100, nice. Ég kærst ekki hann út, það er málið. Crack. Nice. That. Let's go, maður. No. $140. Ó maður, þeir eru báðir á mér. Rimpulsi. Nice. Get fucked. Holy boom. Oh my. Hann náði flórinn. Hvernig náði hann? Þeir tóku. Hann 200 með eitthvað. Hann 200 mig bro. Það er greinlega þetta 200. Hann er að fara, 50 á svarta skinni. Crack á svarta. Nice. Ég er á þér. Tonnulega brenn, ekki fara hætt. 50 cracked á svarta. Droppa hérna. Dead. Ég er dead. Búið match. Get bort. Oh my. What the hell maður? Ég var að spæja hann. Holy hvað hann hitti með þessu maður? Nei, þessi shotgun er fucking sko. Holy damn sko.
160 á svarta skinni. Oh my. Nei, ég brjálast. Ég ætti hann 160 að dókið. Hún skýtur ekki á mér, það er málið næst. Nice. Oh my, akkur ekki að bilda hann. Waaah! What? Hvað gerði ég mikið damage? Oh my. $160 á svarta skinni. Hvað er þetta hóf? Þetta er eitthvað löskandi hérna þetta bitch. Ég er umbúls upp. Einn er í sjóninu þetta? Já, hitt hann 50. Dead? Ég er fucking dead líka maður. Hann er impulsinn. Hann er lows. Ég var eitthvað 100 hana. Ha. Hann er að tjögga. 30 hana. Gæni 200 eitthvað. Gæni er búinn að vera inn í stormunum og ég er búinn að hitta hann sko. Það er málið. Hann er 200, hann er að max tjögga sig hann. Hvernig voru þetta ekki í hann? Það bara maður er að gera damage og gæni bara Oh! Get fuck. Við þurfum að lífa, það er málið. Það er dýrt. Halló? Halló? Oh my, við erum að losing time hérna, það er málið. Hvað þýðir það? Nei, er ekki að kveikja töluna, áttur?
Ha? Það er eitthvað rautt ljós hérna í tölvunni, það er málið. Nei. Ég er til. Úff, rautt ljós er aldrei good sign nefnilega, sko. Það er máli. Ég hringi þig. Ok. Hvað er að gerast? Ég með neitt Wi-Fi, það er svona að gerast hérna. Ha? Wi-Fi er cooked. Við erum búin að missa 4 mín. Já, það er ekki net í tölvunni. Við erum búin að missa miklu meira af því. Ég næ ekki fokkin takið úr þetta helvíti, maður. Dæja. Og hvað er hann að ná þessu? Það er ekkert að gerast hérna. Farið í rafmagnstöfluna og tjekka á þessu allir. Ég er náttúrulega tengdur í kubbin hérna, sko. Það er málið. Já, já. Það er allt cooked. Það er allt fucking cooked, maður. Þetta helvíti. Æ, þú fucking úr. Ég er að hamma fyrir að það liði, bro. Það er ekki virka. Já, já. Halló. Hvað er þetta ykkur? Það er ekki fucking net. Dæja. Já, já. Hvað getum við gert? Getur ekki prófað að tengjast bara netinu án þess að vera með LAN, eða? Það er ekki að taka þetta helvítis
Málið er það verst að net sögunar í þessu herbergi. Þannig þá var ég bara með rautt X every game. Já, betur en ekkert. Og ég get ekki einu sinni tengt það er málið. Okkur. Og meðan þetta gerði seinast, þá reyndi ég að tengja það og það virkaði ekki. Það er bara no networks available eða. Fokkið rusl maður. Damn. Allt í einu bara crashið allt. Já, já. Hvað? Búin að reyna allt eða? Já, það er bara að henda öllu, það segir sjálf. Þannig að við vorum að spila í þessu. Er engin með net, ertu með net í símanum eða? Ekki hérna inni, nei. Það er eitt fokkin myndin. Þeir vil líka við kólum, það er málið. Þeir vil líka við fokkin kólum, maður. Það er ekki einu svona, þú veist. Þeir gefa mann ekki einu svona sjans, það er líka málið. Við erum búin að missa 10 mín, sko. Já, já, og það er ekkert að gerast líka, það er málið. Það er fokkin gerast. Þú getur ekki spurt pappa hvað er að gerast þarna? Það er náttúrulega einhver slakast í fólki.
Hæ. Helvíti maður. Bíddu, heyri ekkert í hann. Halló? Hæ, halló, heyrðu í mér? Halló? Já. Hætt. Ok, við erum farin í leik. Go. Já, þetta verður pain. Já. Við erum allavega komnir inn, sko. Þetta er allavega ekki jafn bad og í gær. Let's be honest það. Já, og við vorum að tala í gær að við þurftum, ef við fengið hálftíma í viðbót, fattar mig. Það er ekki jafn bad og í gær. Við erum ennþá, þú veist, skilurðu. En hvað, þú þurftir að berja músuna nokkru sinnum, taka allt úr sambandi, setja aftur í. Ég hef aldrei séð svona. Og eitthvað slokka að ná tölvunni aftur, skilurðu. Já. Ég er búinn að senda þér link, sko. Ég var að senda Henning, hann var að spyrja hvort við varum búin með leik. Hvað var að gerast? Nei, við erum ekki búin með leik. Við erum leita gern, það er bara hannig. Lock the fuck in. Ég sé glætar hann á mér, sko. Það gæði okkur, hann er að spamma á mig, bro. Ok. Þú er góð að lenda ykkur. Já. Ég hef aldrei séð svona spam, það er málið. Hann er að reyna að vera með góða lendingu, það er málið. Nú veit ég hvort hann sé að aima á TikTok eða hvert hann er að aima, en ég held að sé TikTok, hann er allavega aðeins fyrir ofan mig. Gæi, maður. Hvað eru margir að lenda hérna? Hórið vinstri á mér. Eru það að aima á turnina? Nei, 2 lið, sko. Þú eru ekki á droppa á það? Jú. Meika það, sko. Nei. 3 gæjar. Maður, það er eitt samt að koma hingað. Það er eitt sem hann er samt að fara til vinarsins, en við erum ekki að fara að róta þetta hanga, það er alltof margir hérna. Þeir eru samt ekki með neitt þessi, sko. Stólu settur það. Já, ef þeir eru ennþá, ef þú fær AR, þá getur ég er bara með liðlegust SMG í leiknum. Nei, shotgun. Mini svona. Bara með shotgun. Ég er að prófa henni niður. Ég er frosin, halló. Nei. Hann er þarna, bro. Oh my, ég er með rautt X, bro. Ég frosnaði. Oh my. Hann er þarna núna. Fuck it, lootum bara. Ég ætla að fara hann niður, ég er bara með... Hann er að koma hérna. Já, þetta er að ná í AR, ég er með AR, ég er að koma. Þeir eru hérna, þetta er easy beam, hann stendur kyrra hérna, sko. Bittu, ég hljóp niður til að ná í AR, ég er að koma. Ég er ekki með neitt, það er málið. Ég þarf að beama hann. Einn er hérna á steininum, hinn er hérna uppi. Ég er að horfa á einn, ég er að fara að beama hann. What the fuck, hvernig sá hann okkur? Hann er að koma. Ég er bara með 20 mats, þú þarf að builda upp eða... Ég er bara með 40. 30. Það er ekki menni. Ég er illa að taka þér. Ég er það. 140, no. Dead. Nei! Holy, hvað ég var að harka á! Nei, maður! Hvað var hans í seinasti ló? Ég veit það ekki. Oh my... Ef við verðum með match þá hefði báðir verið dead, það var máli. Ég var að harka á, sko. Það var bad, ég var ekki með neitt að kombo með shotgunna og engin match. Þannig, þú veist, ég þurfti bara að bíða eftir að geta skotið aftur, skilur. Hún gerir 38, maður.
bíða eftir að geta skotið aftur. Ég fann 144 í andlitið, sko. Þetta voru slökustu gæði sem ég séð. Nei. Nei, nei, nei! Það tók sér bara 2 mínir á mín eða eitthvað, sko. Já. En, já. Nei, bro, ef maður hefði verið með AR eða eitthvað annað. Maður náði ekkert að sprayja þá, skilur þegar þeir voru að pulla upp, sko. Ég veit það. Lock-in, maður, lock-in. Já. Eimi var næs annað, sko. Eimi var nefnilega ekki næs á mér. Samandrap og ég... Þá voru margir að lenda hana. Það er einhverju núna líka. Voru þeir líka 200 það? Já. Sérðu hvernig það? Nei, enga gliders. Horfðu vinstri. Já, ég sé tiptó, sko. Já. Ég er að horfa á vinstri á hana. Ég bara horfa vinstri. Svo ekki sé engan vinstri. Nei. Já, við rótum þangað. Þú veit, hitt hann í gegn bushin hann maður. Já. Ég held ég væri completely covered, sko. Ég var að fara að beama hann. Þeir eru búin að nerfa húsið, ég var að vegna það. Já. Maður fær alltaf max bara eina gun núna eða eitthvað. Á mann, skilur það. Ég veit það. Húsið er... Já. Ég kíkti ekki á ströndina, sko. Ég kíkti svo á noppin hana. Já, Bímar! Holy bota! Fara á tiptó. Já, hann hitti mig einu sinni en... Þetta hefði ekki verið bad ef ég hefði ekki verið að detta niður fjall. Fyrir með tunnundar. Þetta hann quick bara. Tippaði quick á hilli. Tippaði all lútið hérna niðri. Já. Það er mjög verið catchaðar hérna niðri. Síða var ekki annars, sko. Nei. Það er ekki þessi chest hérna maður, what the hell? Gæjana! Easy beam! Easy beam! Fræði hann og þú getur, fræði hann og þú getur. 64! Horfðu á hann. Ég er að horfa eftir, hann coveraði helviti næslega hann. Líka passi í bakið, sko, ef þeir heyrði í þessu, hinnir. Hann er inn í húsinu, sko. Vinar hans er að skjóta á mig. Á maður, hann er lengst frá líka hann. Fuck, sérðu hvernig í bakið það? Nei. Við erum ekki inni, sko. Ég sé hinn. Ég held að sé að reyna að creepa hérna ofan á húsinu, sko. Hvernig hitt hann? Oh, what the hell, maður? Það er verið að skjóta hann. Ok, defn. Hann var bímaður. Gæðin sem skaut mig var bímaður. Já, defn á það. Power eftir, bro.
Maður er bara með nothing. Ég er ekki eins og með heals að kærja. Kom þér inn. Triple chest ennþá bro. Hvað er hinir þá? Tunnur hana? Já. Ég er að koma. Ég veit ekki. Ég veit það ekki. Heyri einhverju shots, vonandi eru það þeir bara. Þetta pullar Sandy. Bro. Ég get carryað og bandages. Okay. Sex solo. Legendary chest hérna. Reynda að poppa mig. No way. Okay. Hann dippaði, hann hanskaði. Okay, koti, fjólblá pistol á mér. Við þurfum að fara að múa, bro. Ég veit það. Haraldur óðir. Holy, hvað ziplana þessi? Hvað er að gera það? Styrir hann. Þetta er eitthvað síðan áðan eða eitthvað. Látum við vita að það sé tunnur eða bara eitthvað. Oh my medbomb hérna. Ég er með medkit og... já. Þess. Shot vinstri, sko. Okay. Ég get til... Óna hillir. Ég Hann nálagt. með 3 impuls. Ég er með 0 impulse. No way. Ég var alveg til að pausa bara. Síðan. Það er bara... Það er alveg til að taka hann bush hérna eða eitthvað. Já. Það er bushin. Chillum aðeins, öndum aðeins. Hvað með Wendy, bro? Það er bara 3 solo, það er bara fucking 3 solo. Já, þurfum ekki að pæla í því núna. Ég er 350, 353. 420, 4-2. Nálagt? Ég held á AR. Er hann solo? 200 ping, bro. 3. Aftari. 3. 20. 65. Það Það er dippað, hlöpti, tilbaka. Þeir eru að reyna að gera eitthvað. Ég droppaði niður. Ég er að þér. Þeir fóru strax að reyna að skjóta tilbaka, það máli. Skal ég glæta hana? Betur ofan okkur? Það sé að hann er að fara að rebota. Hann er að fara að rebota, sko. Haltu bara hann að hlaupa. Þeir halda við sér með það, let's go. Þurfum við ekkert meiri tags núna, sko, það er málið. Nei. Þurfum við ekki að skjóta þig. Vantaði breaka. Já. Max. Metal hann uppi. Passa ég nenni ekki að vera. Það er kónið þín. Bygg sildana, poppa hann. Það eru hanskar hérna, sko. Ég er að droppa medkitið hana. Ég teki. Medkit og 2 splashes. Bad healing. 5 splashers, 1 bomb. Við þurfum að splitta ammo eitt smá. Heala hérna uppi. Betur hann! Pása. Ég hef getað bímað hann, Nei, dippa. Aðeins tilbaka. Oh my. Sá okkur, nei. Oh my, hann sá okkur ekki. Holy fuck. Óðir. Sérðu á það? Eru þeir gone eða? Já. Þeir eru að heala aftur, what the hell. Þeir eru...
Það bara að eyða bombs hana left, right and center sko, ég hef aldrei séð svona. Ég hef getað að taka hann 120. Já, ég veit við hefum getað að taka hann sko. Við þurfum ekki kill og við þurfum ekki beam. Ég þarf að saka hann. Gæði betur frá mann ykkur, Eitt þarna bara. Á snjóhúsinu. Ég held að sé inn í snjóhúsinu, já hann hana. Ég held að sé dólu þessi. Hann að fara í bush? Hann er í bush. Hann er fully í bush, bro. Málið með okkur, við erum líka í bush. Það er málið með okkur. Ok, splitta með ammo. Ég er ekki mikið til að gefa þér, það var málið. Já, same. Ég gaði bara held ég jafn mikið og þú gafst meira. Já. Það var basic stærna rétt hjá sko. Já, bara hér. En við erum svona bad location. Maður væri til að vera í meira cover heldur en bush. Ég vil bara halda Þessi var sjokk. dólu, held ég. Já. Hann er í bush sko ennþá. Já, við erum líka bara rétt svo inni, það er málið með okkur sko. Ég er á, þú veist, ef það kemur eitthvað slætandi en það niður, veitur. Já, þá var það... Ég sé hann. Varstu með sjokkun? Hann er hana. Þetta eru óðugæðinir. Fylgta það. Talaðu mig. Ertu niðri? Ertu low ground? Já, ég er á bad stað samt. Ég er á illa bad stað. Ef þú kemst einn upp. Þeir eru samt ekki að reyna... Nei, ég bara... Já, þú veist... Ég frekar að þér segi bótt, nemm og dippi. Vertu bara hér, ekki opna neitt. Nei. Þeir gætu verið að lurka hérna bara. Já. Bro, hann skaut bushin sko óvart, eða þú veist, hann var bara svona G-checka bushin, skilur þú? Hann er að fara að reyna að gera play, sko. Hann er í bushinum. Ég er bara að horfa á það saman þú, þannig ég get skotið það saman þú, sko. Hann er bara í bushinum. Þannig fóru smá mats, en við erum chillin. Þannig fóru, já, ég eittir 300 brick hana, en ég hugsaði frekar að survive, við erum í top 27. Hann er bara í bushinum hennar sko held ég. Ég reyna að sjá hann í gegnum bushinu, ég sé hann ekki. Sér það eitthvað? Ég sé ekki neitt. Ég er að segja að hann er í þessum bush sko, út að ég heyrði hann jumpa hana niður og ég er ekki búinn að heyra neitt movement síðan. Við erum að stedda. Edditar, við skjóðum bara saman í bushin. Mér langar eiginlega bara að pikka þessu á bushin, eða líka bushin. Þeir hittu mig ekki einu sinni, sko. Herri hann, hann er í bushin. Já. Hann er með hanska. Það verður að horfa á okkur. Dead! Draf hann, ég draf hann. Ok. Nice. Finish hann. Ég er að pása smá, ég er að koma. Ég er bara með 4 í þessum hönskum. Oh damn. Gæðir er ennþá í basinu. Ég er að boxa lúti. Ég er að koma. Hólara loot, bro! Ég hef aldrei séð svona, það er málið. Það er endar engin movements. Það er bad. Höldum áfram móa. Passa pushin. Ég er að halda aðeins áfram, ég er að kleima. Erum við ekki bara að boxa hér, eða? Ja. Sérðu eitthvað brick síðan? Það er god brick hér en... Það er god brick hérna niður, sko. Hérna líka. Það er bíðum aðeins, stálum aðeins.
Oma! Oh my. Ég er bara að gleyma hann brick hérna. Hverjum þetta óna? Auka brick hérna. Ég er að koma. Ég er með S-break núna. Footsteps á okkur. Koma. Hvað er þessi að gera? Þessi er óður. Hann er enda á horfum. Þessi eru óður í hæti, þú sér það. Já. Það séu ekki gæða að horfa hann veginn. Hitt eitthvað 100. Nice. Top 21, top 21. Þeir eru miklu stærri leik. Svo fyrir áttan. God brick hér sko. 150 brick hana. Hlaupa hann eitthvað núna, áður en að þið pullu. Ja. Ég er að covera. Æ, ég komið tilbaka. Ég er ekki uppi með þér strax. Ég er að horfa tilbaka. Það eru allir að róta þetta. Erum við að taka gæða? Ég taka hún gæði hann, pása að overpeak ekki og vera að býma þér. Oh my. Við erum með illa deadside hérna baku sko. Já. Þetta er gamla base okkar. Ef viltu fara í það strax eða? Chillum aðeins, annars getur við komið til það. Það er líka fínt að vera svona hátt uppi, við getum impulsa saman. Eða eitthvað. Þeir eru að claima hér í woodi. Það fyrir mig gamla núna. Ok. Ég er að rechargea. Þessi er impulsið. Ok, nice. Horfðu. Þessi er að taka hætt hér. Wow, hann snýr sig við og poppaði mig. What the fuck, ég aldrei sinni. Impulsið. Ok. Tilbúin. Já, 3, 2, 1, go. Beislið saman. Ég er að boxa. Hvað sagði? Kóð út. Ég er búinn að opna. Það eru lélegir þessir, það er málið með þá. Ok. Þau tóku hætta eitthvað. Ok. Chill. Þessir gæjar bro, þessir gæjar er að taka hætt. Ég hef aldrei séð svona, það er málið. Er þetta ekki frekar early eða? Þetta eru ass gæjar, ég get alveg satt þér á sko. Nei. Og það Max. Max. Þeir eru óðir í mig líka, það er málið. Við þurfum að fokkin... Hvað er þess að gera? Útið hana. Við þurfum að impulsa. Ok, inn í bóksinu eða? Já. Ég er að þér. 100. Á mér. What? Ég er dead. What? Hvernig? Hann er með 160 eitthvað með 9 sjokkunni. Oh my, maður getur ekki builda strax, ég aldrei séð hérna. Já. Það er opið. Sjö solo.
Nice. Oh no. Ég er fastur út af þessum stiga, maður! Oh my, ég er fastur, maður! Oh boy. 15. þarna. Fuck's sakes. Ég var fastur út af hann editaði stigan svona. Oh my. Ég gat bara hoppað, ég gat ekki hoppað til hliðar eða neitt. Líka þessir gæjar náðu örugglega meira points, einhverjir aular og maður. 100 í þessum leik sko. Þetta átti að vera top 1 leikur allan. Já, ég var hittur bara 160 með 9 sjokkuninni sko. Og meðan ég var að sko sprinta og hoppa með effekt sko. Ekki einu sinni í baki, ég var að blokka bakið. Nei, hvað gerist til lendinguna mína? Hver er? Þeir eru að fara tip-top. Oh my, mín lending er fucking glitchuð, maður. En chillin. Sér eitthvað vinstra megin? Já, já, ég held að. Ég held að það var gæja hana. Hvað er hann? Fannst ég sjá eitthvað movement hana sko, það er máli. Blá charger hérna. Enga skylda. 2 splashes. Fekk bygg. Ég er með hanska. That's it. Hanskar eru hæs, maður getur ekki bilda strax eftir use. Ég veit að maður fer ekki langt með þeim sko. Ég er að farma steina hans ekki. Holy fuck, þessi er eins greiðs fyrir mig. Það er græn pistolin að þessi er skrimmi sko. Ég veit ekki af hverju þessi er skrimmi þó. Ég er út af hennar sín sko. Ok. Takk þessi sjokklaði svona. Ég mun líka vera með 6 held ég. Nei, ég er með 6.
Ég er með 6 minis, 2 splash. Maður er að fá fokkinn crazy mikið að stoppa upp svona. Þannig, ég er með ammo fyrir þið, sko. Það er senda yfir. Já. Sendum við yfir. Ok. Chest þarna hægri í húsinu. Harpún sko, er eitthvað hægt að fisha? Fleiri impuls. Fleiri chest sama og eitthvað. Flasher þarna. Big shield hérna. Ég er að koma að sækja splashes. Tíu sek. Það er búið að taka pizza úr, nei, oh my, pizza. Óma. Ég er að kæra heila. Ok. Ég er ekki max. Viltu fara aðeins mér að hægra með hérna? Það er ekki bæið þetta sko. Metal og tunnur hérna. Medkit líka. Gæi hérna að horfa á mig. Lurka á okkur, lurka á okkur. Hvar er hann? 80. Sorry, ég er bara... ef ég hefði píkað, hann var að horfa á mig. Ég er búið hægri. Ég er að chilli. Ég er þann 80. Það var að vera að fulli lurka á okkur, sko. Holy fucking shit, maður. Ég veit ekki hvað hann var. Nei. Það var skjöld. Hægri, ég bara hægri var, höfti. Skjöld mikið að push. Hvað er að gerast það? Það var nerfa hvað maður getur sprinta lengi. Já, ég held það. Það tekur eitthvað lengri tíma að charge líka eitthvað sko. Já. Og síðan ass movement líka. Já. Látum við vita að finna medkit eða eitthvað. Farma hérna. 3, 2, 1. 105. Gunnaði. Þetta zone er trekt, maður. Já, maður er búinn að hlaupa endalaust og maður er ekki ennþá inni, sko. Með issue medkit, ég get ekki náða. Fuck.
Örugglega gæðir hann inni. Já, við getum chillað hér bara beðið til næsta zón. Þá getum við kannski notað eina eða ekki. I don't know. Chillað meira en double cover þá eða? Reboot it. Það einn fucking solo, bro. Oh my, ég hef aldrei séð svona fáa solos. Þetta bara easy swim. Easy swim. Eða bara hlaupa. Já, við erum að hlaupa bara hilli hana. Max everything. Ég er max 250. Holy. Oh my, þeir eru lurkandi hennum. Þeir eru lurkandi hennum. Ég hef aldrei séð svona lurk! Oh my. Skjóta á, bara til að fokka í þeim eða? Hvíta, 3, 2, 1. 64. Ég veit hann bara bonni. Ég sé í loftinu fyrir aftan okkur, bro! Læta hérna! Fucking býma hann. 27. 1! 40 white, 60 white! 26 white. Ég trúi ekki. Oh my. Oh my. Það fór ekkert í hann eftir. Það er nógu að þessi surviva. 26 white sko. Ég er þann 60 white. Oh my. Hvað var þessi að gera líka? Það er málið. 25 á okkur auðla. Maður er að skaffa alla núna, það er málið. Já, þeir verða að fara að deyja, það er málið. Getum ekki verið að eða svona meirinn tíma eða verið að skýta leiki hérna. Já. Hvað er mikið solo? 5. Oh my, ég hef aldrei heyrt svona. Hvað er að gerast? Ég sagði, út af hann sagði hana, þeir eru búið með leik og ég sagði man, neti kukkaðist eina mín í pörnið. Þá sagði hann, já, vinnukall hefði verið með 5 rátir eða eitthvað kjattaði. Já. Já. Ég var nógu að neti kukkist bara eina mín í, skilurðu. Og þú sperrir lífunar á því, let's be honest. Bara þið músina og það var allt chillin einhvern veginn. Þeir eru að horfa á þetta. Við erum næstu inni. Fighting gang love. Top 26 sko. Trú ekki að við náum ekki að drepa hann auðla hana. Já, ég fór bara ekkert í hann sko. Málið er já, ég held að þú er að fara að ná að drepa hann út að ég þurft að fara í low damage hana sko. Já, þá hitti hann 26 white sko. Slow reactions maður, holy. 40 okkar ógeð hana. Gæði fyrir framan er örugglega að fara að skjóta. Footsteps. Já, ég hitti hann gæðan. Ég hitti hann þetta footstep 40 svo shield. Mér sýnist þetta bara að séu óðir þessi, það er málið. Það þeir hefði getað boxað hana niður og verið með cover frá öllum. Predictions á zónið, hvað er að gerast?
vinstri. Oh my. Ég var að fara að marka það sem það er. Oh my. Ég er að horfa. Við erum að fara hana niður, sko. Ertu með... Já, 6 impulse. Hvernig er þetta free hjá þér hana? Já, en þá þurfum við bara að builda hægri. Við þurfum bara að builda hægri þá. Já, gunna. Hvað það? Það er verið að hanska held í áttina á ykkur. Við erum inni hana. Ja. Oh my! Vinur hans var að horfa mig í hittan 100 þetta hvítaskinn. Hvað ertu með fyrir healing? Ja. Ég er saman með 4 splashes sko. Chillum aðeins með þessa pizza hérna. I don't know, ég var alveg til að carry að droppa minis bara. Ég er ekki að píka sko. Holy smokes. Ég er að fara eða impulse. Gæðir, fyrir. Já, á okkur. Ég veit það. Mentalega. Ja. 48. Það eru fucking 8 solos. Hvað er að gerast þarna? Þeir með eitthvað play on hliðin á okkur hérna. Holy, þeir með eitthvað insane play on. Þeir voru örugglega below. Oh my, ég er að horfa á sóla hérna. Ég er að horfa, Ég er ready. Hann lokaði. Þeir var impulsaði en það erum... Þetta impulsaði bara og ég kem. Það fokkaðist hjá mér. Holt á mig. Það eru allir hérna á mér. Holt það aftur. Fyrstu stoppi. Ég er aðeir. Nice. Næri finish. Já. Metal. Oh, damn. Talaðu mig, hvað er að gerast? Skjöld, passaðu vegginn fyrir aftan þig. Pulla, já, nice. Þú. Lokaðu þetta. Eigum ekki. Þeir eru að reyna að gera play á okkur sko. Ég
Snúa út. Komstu upp eða? Ég bara impulsa síðan sko. Nei. Ég er góður, hvert þú? Hliðina þér. Ja, nei, ég er ekki hliðina þér. Við erum samt á sama leveli, ég er að koma til þín. Chilla. Við erum að, nú, ja. Nei, hver draf mig, bro? Hann var one. Top 11. 6 solo. 200 mat. 6 solo ennþá. Top 10. Það eru meira. 200 mat. 1-11. Ekki deyja með 200 mat. Nice, top 9. 5 solo. Nice, krakkaði. 130 mat. Let's fucking go, bilda! Náður ekki match honum. 0 match. No way, hvar eru matchin? 3 solo. Imported. Náðu þeim ekki. 0 match. No! Wow! Vel gert. Þú klötsar hana 6 places eða eitthvað sko. 6-7 places. Oh my, one pumpaði. Holy, sko. Já. Fucking one pumpaði. Við erum á góðu róli, bro. Já, ég er að fíla þetta. Þú veist, í gær vorum við ekki með 60 points ef við byrjuðum, skilur við. Nei. Hæ, ég er í móti, þess vegna gæti ég ekki svara. Já, allt í góðu. Ég ætlaði bara að tjekka. Ég vissi ekki hvort þú væri í móti. Já. Ég ætlaði bara að segja búi. Já, næs, geðveikt. Ég veit ekki alveg hvernig hún náður ekki match svona hana sko. Ég veit ekki alveg hvað gerist hann. Já, match þarna hefði verið gutt út að þeir voru allir kuktana. Sástu hvað allir voru bara að fæta? Já. Ég sá að, þú veist, basically gæðin sem draf þig, hann var bara dead strax þarna síðan. Bara pusha hann aftur, skilur við. Þannig já, ef þú hefði náð match, náð að chilla bara eða eitthvað, skilur við. Ég samt hljópi í gegnum lúti hans en já, ég veit ekki alveg hvað. Já, ég var að fylgjast með sko. Síðan sá ég bara nothing, bara no brick, no metal, þá var ég bara, oh my, hvert fóru matchin? Hvað gerði það? Já, þú veist, ekki einu svona siphon match að... Það droppaði gæði bara hliðin á mig sko. Hann droppaði bara beint í andlitið á mér. Já. 80 white, annar gæði draf mig. Ég sá það sko. Ég var á, þú setti stiga fyrir þetta, ég var ofan á stiganum sko. Ég sá þetta allt. Ég ætlaði að go inn og ég held að hefði hitt hann eða eitthvað. Pikkaði stigan einu sinni. Síðan drápiði þeirri, þannig ég beilaði bara að pikka hann og var bara að croucha, bara að creepa hana. Það var gott klöts hann sko. Við vorum satt einu sæti frá eða eitthvað að fá 4 held ég sko. Hver er fyrir aftan mig? Já. Oh my, það eru crazy margir. Við erum aðdroppað. Á húsinu? Þeir eru að lenda á húsinu? Já, þeir eru að lenda á húsinu. Kemur gunn. Það er gunn hérna niður í serana. Ég er með hana. Þetta er ég fyrir á hinna. Segðum að pull up. Hann á mér. Nice. Hinn er one. That, fuck you, ho. What are you gonna do? You so ass! Don't land on me, man!
Ég var að segja þetta með ég sinni maður! Akkur er verið að lenda á mér? Akkur er verið að lenda á mér? Like... Oh my! Ég fekk svona shotgun hérna sko, kom í baki á mig sko. Já, ég heit hann 60 white. Hérna blá pistol. Hóli, þetta var close. Bara veikina það, það var close. Nei, en Ég hitt hann oft líka, það er málið. Akkur er verið að lenda á mér þegar ég er búinn að segja ekki vinna svona verið að lenda á mér, skilur. Það er málið með mig. Já, það er trú. Þú veist. Ég er að fara hinum eina eitthvað, ég er með frekar lítið af stöffi sko. Ég ætla að taka þið rólega og pikka þetta metal hérna ofan á. Það er gæra að fætast á nöndinni þarna. Já, ég var bara að kála það. Ég ætla inn í húsið að farma metali. Hvað? Hann er að koma hingað held ég. Já, hann er að koma hingað. Ég er að fara í bussi með þér. Nei, hann dippaði tilbaka. Oh my, fuck this. Dippum hann að vinstri bara. Oh my, ertu ekki með shield? Nei. Það er með 1 mínútu. Er þetta harpún hann að... Þú að vera á tiptó. Ég er með doppelsjokkan drasli. Ég er líka hann að blokka. Það var frábært. Chestina. Óma. Chest hérna, bara mest sketchy chest í heiminum. Þetta má koma að tjekka hana. Önnur pizza. Let's fucking go. Ég er að kæra heila pizza. Nefn og viljið bara kasta henni og kæra 6 á mann eða eitthvað, ég veit það ekki. Ok, það er líka byggjanda niðri sko. Það er að sé bara að lúta metalstæðina. Ég veit það ekki, við þurfum eiginlega að tjekka á því. Þetta er svona að pulla þangað. Já, málið er ég sé slurpbílinn ennþá sko, það er málið. Oh my. Það veit ég ekki. Annarkvort er þetta rookies eða... Nei, ég fæ bara þess að helvítis doppelsjokkun drasl maður. Það er ekki búið að farma neitt metal eða neitt. Áhur. 53 á hann. Það getur við dippað tilbaka það. Hann er ekki að fara að fokka í okkur. Þetta er kóltan. Tilbaka örgulega. Ég boxa hann ef hann kemur sko, það er málið. Þetta var skellur, maður hefði þurft þetta metal nefnilega, það er málið. Hvað voruð þið lengi að þessu þá? Málið er við þurfum að byggja alfa titt á hérna til að forma þakið. Left sentry just hana. Nice, good call. Ég er að fara upp. Annar big. Oh my. Annar hér! Oh my, ég var að poppa. Látt mig vita leið að finna iron sko. Medkit hérna. Ó, ég þarf það. Grá iron hérna á mér. Þarf það líka. Splasher.
Ég er með bara pizza veislu sko. Hvað erum við með mikið gull? Nothing. 100. Ég er að fara á þessa legendary chest hérna. Fleiri impulse og eitthvað. Og legendary pistolina, Vítor. Og fleiri impulse. Lenka vinstri að hoppaði morsum hérna. Óma. Hérna. Var hann dól á hana? Ég sá bara eitt sko. Já, þetta er auðvitað gæra wonky eða eitthvað. Hólið það bara... Ég næði ekki að synda. Ég er alveg fyrir aftæði sko. Ég þarf god bricks og eitthvað. Það er að fara hérna. Gæjar að boxa þér hér sko. Skildi þér eitthvað eftir í leiknum eða? Það sé ekki gæjar að tjaka því eða? Alltaf riski sko. Það er að fara hérna upp sko, það er málið. Annar bygg hérna. Impulses líka. Það er taka bygg, við erum fótt 3 minis. Oh damn. Það bomba hérna. Oh damn, takk það í staðan fyrir mínisaldi. Ég er með fucking sko heila pítsu og slæsur með því sko. Reynum að komast upp fjallið bara. Okay. Mannsand hinn í gæðanir. Það veit aðeins annars sko. Þeir eru að horfa í gegnum kón. Það er málið. Hvað er þetta að fá þetta godbrick? Það er málið. Ó, bótt. Óna, alveg lengst honum. Takk við mig. Hver? Óna, lengst honum fjallinu. Ég slæta allalega niður. Bótt, maður. Ég er allalega niður, bro. Ó, maður. Það var bæði liðin voru að skjóta mig, sko. Já, mér líka nefnilega. Hvað svona veit ég hver var að skjóta mig? Ég er í bush. Ég er dead, bro. Nó, eru þið komnir, eða? Já, þeir eru á hílinni, sko. Ég er í bush hérna. Það er enginn að elta þessu staðin núna. Ég kasta pizza. Ég komið til einu og kasta pizza. Nei. Ok. Þetta er bara getur. Þeir eru ekki að koma, sko. Ég er fucking náldir. Ég er gone. Ok, ég er að koma. Ég vil ekki verið fucking bíma eða eitthvað onion bhaji og eitt öllum match í þetta rugl. Hvað er það? Hægri. Þetta eru treygaðir á wonky, sko. Get alveg sett þér það núna. Og með heals. Ég með- Sjöfnarketana. Hérna, viltu på? Já. Ég er með pizza, sko.
Ég fór ekki á þetta maður. Það er kastali annað, nice kastali sko. Crazy Ali ABS annað. Ég er boxað hérna. 80, maður er búinn að taka það mikið damage að ég þurfti að skjóta hann. Það er þetta big bitch. Hvert viljum við fara? Við erum komast aðeins lengur inn. Passaður. Hann enda Hóri. Það eru óður hana. Hvað er þessar að gera? Nei, hvernig? Pásum. Það er málið. Ég er að bópa þig. Reyna að poppa mér, er þeir að pusha? Þeir eru að pusha. Akkur er það að pusha mann? Ertu með pitchuna? Já, ég er að kasta henni. Þú erum að bomba hérna vinstri. Það eru bara allir óðir í að skjóta, það er málið. Við þurfum örugglega að gera eitthvað damage. Hvernig er Sondar 140? Gæðin í loftinu 1. Oh my. Dead. Það er þetta refresh. Hvað er hann? Læta á hann. Náður. Já. Hann er með allt, gæðin. Ég er að koma. Pizza hérna og eitthvað. Lappa í gang með það. Taktu upp matchinn, bro. Við erum hans errið sko. Ég þarf hann AR. Við erum að múa. Ég get ekki sprinta. Ég er að passa á þessu hilli hérna. Oh 48 white! 130. Já, 48 white, bro. Krakkaði hinn. Oh my. Passa á hana. Holy shit, bro. Hvert er þetta pulla? Hvað er að fucking gera? Fuck sakes. Þú þarft að impulsa á, já. Ég var hann að komast upp fyrst. Gæjan niðri. Bím. Repass. Þetta er impulsa. Var þetta clean? Þetta var ekki alveg nógu clean. Flest á okkar. Á þér! Á þér! Það kannu? Er inni. Við erum crazy above. Ég er fastur. Þetta var dumb hill. Ég festist maður, holy. Crazy above, ekki vera leita. Ég er búinn með úr. Þetta er ekkert splittaði. Með chug og 3 slæsur. Ég er bara með 3 slækur, open slop. 3 impulse eftir. Top 29. Hvað er insane? Fuck this shit, stay fine. Allir að deyja. No. Oh my fucking days. Þetta er að... Þú lifið miðjuna hana. Getur þú horta? Ég er að horfa sko, þetta er 200 metrar hérna. Vinstri er smá free, þeir eru allir að rotata þaðan. Það var ekki fyrir okkur.
Þeir eru fólkið á hátt. Við þurfum að eyða. Ég er gone. Þá bad impulse. Ég má inn. Næstu inni. Já, krakkaðir. Ég er að pása, ég er að horfa á þig. Ég er að þér. Hvað er þig? Ég er að þér. Poppa þetta. Aldrei séu svona. Ég er að halda. Nice, gott space. Horri hér. Jumpa aðeins út. Nice, gott leið, ég fíla þetta. Ég er crazy. Hérna. Loka þetta. Það er slæsu það. Ég er með eina í inventory, sko. Ég pop hana bara til að vera max. Ég er með eina slæsu sem fyrir healing. 2 impulse eftir. Það er ekki það bad. Það er einu layer fyrir ofan okkur. Það er slæs með bad. Hvað er þetta bot? Já, ég veit það ekki. Zone er að move in. One! Ég gerði einhvern fish one, bro. Leið mér að koma upp. Ég man. Inni þá kemstu mín. Á þér. Allir að móa. Oh, shit. Reapers hérna. Ég er að jumpa það. Ég náði impulses. Ég datt niður. Ég er undir þér. Ég er að killa. Ég náði ekki. Ætt, fólið tilbaka. Koti, ég er með metal box hérna. You're down each, bro! Oh my! Það var refresh hérna, það er gone. Ég átti impulse eftir það. Nei. Þetta er að útskóla. Það er hérna, splitta impulse! Ok. Oh my, ég fór lengst inn í stormin. Ég er á góðum layer. Ég er að þér. Ég er að poppa pítsu, haldi. Nice. Horri. Þannig að það registera ekki. Látt á þig að match. Ég er inn í kónunum. Ég er að horfa niður. Ég er að eyða. Kottu! Pizza! 120 metal, let's see. Ég er að púla hans einn. Ég er með eina impulse eftir. Impulse á okkur. Oh my. Ég droppa á okkur. Ég er alveg low. Það er allt metal en það er máli. Ég er 1 HP. Ég er að medkita. Ég er fokk, bro. Ég er illa fokk. Ég var 1 bar. Fuck. Top 11, bro. Það eru fucking 6 solo. Oh my. Það er bara staðan á mér. Það var allt metal en því, kosti ekki neitt. Allt metal. Þetta var bara staðan á mér. Því miður. Duð, pullar þetta maður. Holy fuck. Já, við hefum þurft 1 pull tilbaka hann einhvern veginn. Eftir að maður eyddi öllu hana.
þurfum big game núna sko. Við þurfum top 5 leikana, það málið. Ég veit það. Við þurfum komni með alveg decent svona utan top 5. Já. Nú þurfum við einn að þriðja eða eitthvað skilur við. Já. Úff, það var nú fucking one-pumpaði mig en ég var endar ekki mikið health þarna sko. Það var 130 eða eitthvað. Oh my. Hvað? Ég held að þetta væri sömu gænir og við vorum að drepa bara fyrir... Ég man ekki hvort það var í þessum leik eða seinast að hana. Já, menar. Hoppuðu 2 þannig út á sama tíma og ég sko. Ég er að horfa hér, það er engin. Jú, 2. 2 á markar. Bro, það er búið að vera remúa þessa chest þarna. Segðu maður að púla upp, það er málið. Er þetta minis eða? Næ, við erum innan pizzu sko. Ég er að synda yfir fyrir impuls. Lagging, crazy. Við erum inni. Lentu gæjar hann að hinum með hérna. Já. Er þetta með impuls eða? Þannig að ég get splitta. Viltu skipta shotgun eða? Ég er með bláa one shot sko en... Hvað er að gerast? Hvað er það? Ha? Ég kem með smá, eftir. Nei, borða bara eftir. Loka þetta. Með aðeins að. Málið er ég aldrei sér neim. Nei, hvað engul er þetta maður? Nei, bara fljótt á. Just fucking hitt hann mig maður. Vissum líka aðeim sko. Kynna smá. Later ready. Fuck. Fuck, bro. Hvað gerast? Oh my, hvað hitti gæinn mig maður? Bara í gegnum bildsinn líka. Já. Bro, við erum með lock-in maður. Þurfum ekki mikið bro, þurfum ekki mikið, það er málið. Nei.
getum basically tekið hvað, 5 leiki eða eitthvað sko. Já. Við þurfum að averagea í þeim 30 points eða eitthvað. Já. Það er ekki það mikið sko. Nei. Við vissum líka af þeim maður. Ég veit það. Ég vissi bara ekki að þeir ákveður myndi að ekki róteta í hin áttina. Já, ég er sammála sko. Þeir myndi ekki róteta á hitt húsi sem þeir vita basically bara, herru, hvað er ekki hér? Gliders maður. Maður. Bara undir mér hérna einn sko. Nei, holy bro, það alveg margir að fara í þessa átt sko. Ég er að horfa 2, 4, Holy fuck. 6. Það er allavega 8 gæðir. Það er gæi sem er með sama drop og ég sko. Ég er með insane drop á húsi samt sko. Lokkaði inn á lendingan, Ég held að það sé að pullu upp, það er málið. Þetta er lélugu gæi bro. Það er chest úti. Já. Gun niður eða? Ok, ég fer á byssuna. Hvert fór hann? Hann flög eitthvað tilbaka, opna triple chest. Frá. Triple chest. Það fer ekkert í hann er með insane movements. Það er málið. Oh my, hann hitti mig með þess að sko. What the fuck? Fuck, kannski getur komið nú. Það er mín í hann. Ja. Erum við ekki að splasa síðan saman til öryggis eða? Já. Ég sé impulsir að go for it á ströndinni. Ég er að farma og horfa í leiðinni. Nei, getur þetta að bomba hægri bara strax. Já. Nice, big ammo. Við erum næstu inni sko. Við náum að kampa hérna á staðunum sko. Ok, ég er að fara hérna upp fyrir Godbrick á okkur. Hver er búinn að bilda? Áhver! What the fuck, maður? Hvar er hann? Óná. Er hann nálægt þér eða? Já, mjög nálægt mér. Ef ég byldi upp hérna fyrir aftan, heldur að ég sé chillin eða? Já, er hann búinn að dippa það? Hann var á wooden ramp og nú veit ég ekki hvað drengurinn er. Já, bygg alfa hérna. Ég veit ekkert hvert fóru. Voru eitthvað shots hérna í bænum Já. sko? Ég held að segja gone. Ég er að koma til þín. Þeir voru að lurka oná sko. Ég var að veikna, þetta er bad. Við býðum bara eins lengi á að getum. Hvað shots eru þetta? Þú veist hvað eru gæðinir? Ég held óná græna eða eitthvað. Nálægt græna. Zipline. Hvað er að gerast? Sérðu hann eða? Nei, sé engan sko. Hvað er homie að skjóta á? Veit það ekki.
Við erum líka alltaf að synda en ég veit ekki alveg hvað er að gerast núna, það er málið. Hvar er þessu homie? Ég er að fara ón á græna eða eitthvað. Erum við að fara að creep á hana? Ja. Eða viltu bomba bara vinstri eða? Nei, mér langar að sjá hvað er að gerast þannig, mér langar að sjá hvað hann er að skjóta á, það er málið. Með sjokkun út eða? Já. Ég meina, hann er ekki ofan í vatninu, þannig að hann hlýtur að vera ofan í græna. Ég held ég heyri Jón við það. Hvað er hann? Hvað er hana? Syndu, skannaði. Hann var í græna, hann var í græna. 2, 3, oh my, þeir eru að púlu. Ég impulsaði og þeir hittu mig insane. Ég er ekki með impuls, þeir eru að impulsa eftir. Hvar voru þeir, bro? Hvar í djöflanum voru þeir? Í þakinu eða eitthvað. Oh my god! Það er absolutt no way að maður sé að deyja á móti þessu ruslum. Oh my, hvar í fokkanum voru þeir, bro? Þeir voru ekki inni í þakinu, sko. Nei. Og það strax þegar ég jumpaði, þú veist, þá fokkin... Þeir hljóta að verið ón á þakinu, sko. Við kíktum ekkert ón á. Hefðu við ekki séð það ón á það? Jú. Þetta voru 10 minni hana líka, það er málið. Hvað voru þeir að gera, bro? Af hverju byggðu þeir svona lengi eftir að móa líka? Ég veit það ekki, sko. Oh my, í hverju er maður að lenda hérna, það er málið. Hvernig virkaði ekki að creepa á þessa aula? Það er lokkin. Lokkin. Við þurfum helviti bygg leiki, sko, það er málið. Já, hann er að segja, 1 leikur, þá er bara 150 points komið, skilur. Já, það er true, það er true. Þá er þetta lökin helviti vel, en við þurfum að taka þennan top 3 leik right now. Djöfull eru margir að lenda hérna núna, maður. Já, hvað er líka svona weird gæðar núna, það er málið. Þú veist, oftast fara þau bara í áttina bænum, þú veist, hérna, skiljur við. Já. Núna eru þau bara annarkvort komað í áttina okkur, eða bara eitthvað lurkandi ennþá í bænum, eða bara... Gliders, what the fuck. Málið er ég á droppan, það er málið. Ekki ég, þeir eru á okkur. Hann fór vinstri, hann er að fara vinstri. Báðir að fara vinstri. Nei, maður. Þeir tóku rotation okkar. Nei, hvað er þetta léleg gunn? Já, ég veit það. Oh my, what the hell? Ég var með þetta á honum, sko. Þeir tóku rotation okkar. Við þurfum að fara í skóginn eða. Hérna. Ég er með fistbomb líka, sko.
Droppa grænni pistóluna. Var að pissa bláa. Hæ? Æjur hana. Málið er ykkur á TikTok eða? Ségan. Málið er ég að horfa á gæjan á beachinu, það er málið. Oh my. Ég er með bomb. Lá. Hann á chestinu hérna. Ég get. Nei. Jú. Segja það. Já, þá myndum við frekar vilja komi hérna aust. Hann stætti kjur! 70. Headshot hann sko. Ég er bara hann að tökka. Ég líka. Hvað er hann að skjóta? Ég veit ekki. Hann bara panikaði, skaut óvart eða eitthvað. Má ég taka þessa mínis eða ertu að... Ég er að kæra þessa mínis sko, ég er að dokka þessari hálfbúna. Það er Wendy hérna sko. 600 gull. Það er ekkert búið að lúta hérna maður. Splasher svona. Glæta! Hann lenti á okkur. Bara einn sko. Þetta sé Wendy henni núna sko. Hæ? Ég sé aðra impulse sem ég langar að go for it sko. Ég er að go for it. Ég bara býð eftir að geta catcha hann hérna. Ég er að grabba stuff sko. Hvar er hún? Sá hann sko hvar hann lenti og síðan hann lögði aftur á Wendy og síðan nú veit ég hvað hann er. Splashes hérna niðri. Hún er að fucking byrja hann. Trúi Hvað sín. splasher sér hvar? Niðri. Ég er að droppa minis. Ég er að gunna. Sextíu og tveir eftir, bara 62 eftir, þetta er game. Já. Við erum líka með smá damage sko. Gæna. Oh my, tveir. Beint
beitt fyrir fram hans sáð. Illa horfandi tilbaka sko, það málið. Þetta eru þeir. Nei, við erum að tala illa horfandi tilbaka. Séð. Þeir eru að horfa tilbaka núna. Þeir eru að halda okkur. Þeir eru að halda okkur. Hvernig það að skjóta? Ég veit það ekki. Þetta er gott rotation hægri sko, ég fíla að fara hægri. Þeir eru með eitthvað opið til hægri núna sko. What the fuck? Hann er að skjóta mig, Oh my. Ég er ekki með whites. Ég þarf að impulsa til einu, Viktor. Ég er kukt í storminum. Þeir hittu með 50 sko. Er ekki eitthvað healing vatn eða eitthvað stuff hérna? Það er þarna. Já. Á okkur! Hérna! Bildaði! Hér, ofan á! Sá hann okkur það? Nei! Ég veit ekki alveg hvernig en. Ég fucking... Nei, þeir eru líka búin að builda upp bara til að ná tags á okkur sko. Það er máli. Ég er honni í vatni, ég er kukt. Ég er að reyna að hlaupa. Það er málið. Þeir riftu. Okay. Reboot hérna. Ég er að catcha Godbreaks og okkar. Ég er að reyna að bjarga Mattsonum. Það er búið að tagga mig sko 75, þannig við þurfum mörgulega tags. Horfið. 27, dead. Nice. Ég má ekki vera í storminum, holy fuck. Ég fæ ekki finish öruglega. Það er málið, ég fæ öruglega ekki finish fyrir þetta Siphon. Það er Wendy hérna líka held ég sko. Það er Wendy sko. Ég þarf að kaupa Biggs. Vantar eitthvað. Kæft annan Bigg. Ég fekk killi. Nice. Ég ætla að kaupa Bigg bara til að heala mig bro. Við þurfum að halda frá múa þá, það er málið. Ég er að múa. Matsin. I don't know. Matsin þeir eru bad núna. I don't know með Matsin right now sko. No, hvað mennur þið? Já, ok, já, ég borða bara eftirmót. Það er ekkert mann eftir. Ágæðlega bara. Ég er náttúrulega verið kukt á tímanum en... Ekki. Þeir eru impulsaðan uppi. Ok. Móum. Ég þarf þessi impuls. Bara fight ágræna, gæðina bara pull up! 150! Það er að dippa það. Það er 164 sko. Já, ég heyri bara 150 og ég reyndi að poppa hann sko. Það er málið. Frekar klúlega skæði sko. Það er líka, hvernig voru þeir ekki búin að gera damage á hann? Það er málið. Já. Ég ætla 164 hann sko. Já, vel gert. Nei, það var komið inn að tala um mig sko, þannig ég kukkaði staðins þarna. Nice.
með þetta hús bara. Í áttina af bænum þar sem allir eru. Já. Það er bara chillin á match núna, sko. Reddi það? Já. Reyna að komast í þetta hús og boxa það, sko. What the fuck? 50. Krakka, 100. Gott damage svona. Boxa. Hvað gerist? Ég fór í kón. Hæ? Hvað er að reyna? Hamáli? Þetta er 7 sko. 6 solo. Nei, 5 solo. Max 4. Hvað voru þetta klúli skæðar hann fyrir framann okkur, bro? Já, ég veit það. Ég þurfti bara að hitta hann 100 annars, sko. Hérna. Holy! Holy! Óma. Ég veit það, stjóðan. Ættum að vera above. Það er máli. Ég get tekið. Oh my days. Oh my, við viljum ekki fara yfir vatni líka. Hvernig er þetta ekki að enda í bænum? Það er málið. Eru þeir gone, eða? Þeir eru gone, sko. Reddi, já. Já. Við þurfum að impulsa að reyna að komast þess langt og við getum að impulsa síðan aftur, sko. Ok. Það byrjar að lifa þessum að fara fyrst. Hvað gerist fyrir hann? Akkanum. Varst taggaður, eða? Nei, ég er gone. Já, taggaður. Horfið fyrir fram að þið? Já, ég er bara múið. Fyrir aftan okkur að reyna að koma. Ég pásaði. Ég er aður. Þú erum að impulsa aftur. Já. Ég impulsa fyrst. Þetta skaffaðist hjá mér. Þetta er inni. Næs, hérna. Passa þér! Þið eru ass, maður. Þið eru allir ass. Hvað er það að reyna, maður? Ef við þurfum að impulsa eitthvað crazy. Horri tilbaka! 39! Ó, ég hitt hann ekki meira. Ó, þetta er 61! Ó, hvernig er það svo... Nei. Nei, hvernig? Viltu taka fizz effect og impulsa? Hann impulsaði með fizz effect, það er máli. 32, 1, dead. Refresh hana. Getum við jumpað það? Nei, hann rúlaði crazy. Á okkur. Horfðu. Footsteps á okkur. Það er verið að horfa á okkur. Ég er að fara. Oh my. Ég won. Ég impulsa á þig. Ég won. Ég er að fara fizz impulsa.
Ég er inni! Ég er front! Oh my! Ef þú kemst til mín, bro. Ef þú kemst til mín, trust. Ég er á þér. Let's fucking go. Ég won. Hérna, viltu... Ég get... Na. Ég er með bygg. Ok. Ég er með 3 bygg og 1 bomb. Holy. Oh my, ég veist ekki að vera... Varstu með aðra bomb, eða? Já, fyrst bomb, já. Ég var með 3 eða eitthvað. Nei, 2. Ég eitti einni. Þið back! Ég hef aldrei séð svona. Það er máli. Ég ætlaði bara að ná mér smá held á það. Ég líka. Oh my, ég þarf refresh fyrir þetta held. Málega er, allt í henni fekk ég bara kill á það sko. Ég er með 2 kill sko. $150! Oh my. Ég er bara með 2 impulse. Ég er dead. Það segir sjálf. Nota þetta á impulsaði. Málega er ég næstu í front, það er málið mig. Hvað er þú? Oh my. Ég kemst ekki til þín. Ég er á þér. Passa! Á þér! Hvað er hann að reyna? Lélugur eða? Náðu hann þessu það? Nei. Lélegasta gæði sem ég sé. Ertu með eitthvað white? Við erum ekki með neinn white, sagði hann okkur. Við erum bara siphon. Horri! Skjóta hann niður! Það er að púla tilbaka. Horri! Ég ætla bara að hafa opið það. Ég er að fara í tunneli. Málega er, ég er búið með impulse. Ég er bara með eina. 30! 150! Ég er að fara front, fuck it. Það er verið að spraya mig. Holy, hide er að... Top 12 núna. Þetta er 10 bara. Please pulla, nice. Það er 6 solo. Þessir eru skrýtnir. Enda á top 12. $80 mats. 60 mats. Top 11. 2. Dead, nice. Vonandi farið siphon. Ég var að bilda! Ég heyrði einmitt fokkin... Ég horfði einmitt á matchin, bro. Sá að ég átti 2 builds eftir og reyndi að builda. Við hefðum illa þurft white þarna. Og þetta hefði þurft að vera solo líka, það er málið. Hvað púlaði þetta oft max? Já, maður eitti öllum fokkin sjokkröfunum, sko. Og maður var bara barely inni alltaf, sko. Hvað er Ísland að spila hérna? Það er að spila mot einhverju shitty lið, einhvern vinaleik. Friendlies. Aldrei heyrt svona. Danmörk að tapa, bro. Ekki að komast á World Cup, eða? Já. Það eru margar top 10-ish games, það er málið. Já, maður þurfti bara white sana.
Nei, oh my, ég var næstu búinn að deyja á sama tíma og þú sko, bara úr sjóninu. Já. Ég var að gera bara blank around 31 B. Þessi gæði sem ég knockaði hefði þurft að vera fucking solo maður. Hvað var þeir líka að rífa sig? Já. Það er ekki að flesti bara á mig, mér sýnst að vera bara wonky eða eitthvað. Það eru fucking margir hérna, bro. Er það málið? Það er gæðilegt á okkur. Hvað viltu gera? 100 gæðilegt á okkur. Ég ætla ekki skáta around. Skáta triple chest og það. Það er ég ekki komið það langt sko. Ég er að fara triple chest. Það er bara að póka. Það er gæði. En triple chest hér, bro. Já, ég er að aima hingað. Það er verið að reyna að skjóta alla, sko. Já, það var gæði dætt í loftinu hliðina á mér. Já, ég sá það. Ég er að þér. Ég sé bodyið sko. Við erum gáðan. Það málum okkur. Tunnur. Bomba. Sástu einhver tip-top eða? Nei, það er góð. Splitta bombs. Ég er með 3 ár. Gera research on the tip-top. Sé ekki hann ennþá. Sé líka fullt af chest sko. Já. Það eru meila bara bygg alfa það, við erum ekki með henni. True. Ég er ekki með sjokk. Við erum að pull up. Já. Þetta er sengin. Það er búið að lúta hana, það er búið að opna þessa chest. Hann er að rýbúta. 300 damage. Málið er... Við sjáum ekki. Sérðu hann eða? Nei. Bildaði bara. Big Alpha bildaði. Málið er ég ætlaði ekkert að leifa hann að rýbúta, það er málið. 40. Það er one á rýbúti. One! Hann... Dead? Nice, 90 white, já. Við erum ekki lefta hann út, fucking... Er það Thurstan eða? Ég hitt hann 25 white. Hann er bara að synda. 25 white aftur. Dead. Nice, ég er að hlaupa tilbaka. Lútum til þetta. Við lútum ekki allt. Já, ég er bara með 2 bullets líka eftir ég er eftir þetta. Fokk já maður. Ef ég hefði fengið að ráða þarna, skilur þú veist, þá hefði ég bara drepið gæðan þegar hann var í búta, en ég sá hann ekki. Já, mennar. Út að ég hefði frekar viljað deleta einu liði strax. Já. Í staðan fyrir að fá bara 1 kill og leyfa hinum að surviva, skilur þú. Já. En ég sá ekki rustið, sko. Ég er alveg low ground. Ég sé fleiri impulses. Ég er að marka þér.
Við erum inni. Fleiri impulsur sem mér líka. 6 impulsur svona. Ég er að kíka á Wendy bá. Ég er komið með 6 impulsur. Ég er með 1100 gull sko. Er eitthvað? Chug fyrir 1000 gull. Síðan bara Big Shields og medkit. Bara kaupa bygg. Ég það met sko. Ég er að fara upp að forma metal sko. Við verðum að nýta okkur þetta. Aldrei lent í svona. Fark! Nei. Mínis hérna. Ég er 4 splashes og 1 bomb. 6 mínus, 2 medkit. Hvað það er 4 missi að það heldur þessu mínus að inni sko. Nei, ég er með 4 splashes. Sónið bro. Maður er bara ekki búinn að ná metali, það er málið. Nei, ég veit það. Næstu 403 eigir í Tunnur hérna. mushrooms hana. Tunnur hérna. Hoppa þær. Ó, nice rotation maður. Fuck já. Oh my. Það er ekki mikið að taka. Nei. Það er ekki að fara að gerast. Ég takk God bricks nú. Ég líka, ég er með 180 bricks sko. Alltaf eitthvað rustan upp á fjallinu samt sko. Jep. Frá 45 míl sko, það er málið. Mennar. Og þetta er illa skrimi. Það er ekki skrýmur. Allt í einu er enginn búinn að vera að deyja. Sé hvað þetta er. Þess er ekki að fara að neina. God break. 4 solo. Oh my, það eru fucking gæjar hérna bro. Við þurfum að flanka meira vinstri. Sérðu beysið hana? Holy fuck. Þetta er búið að bilda helviti mikið hér, það er málið. Líður hans að segur hana. Já, mér líður nefnilega þannig líka. Það er bara allt á sketchy, það gerir þetta enginn sko.
Siplan eða fara, nei, allan hringin bara. Nei, við þurfum eiginlega að fara tilbaka, oh my. Já, við hefum þurft að fara tilbaka en nú erum við að hlaupa hingað. Annar bygg. Hvernig ertu á map? Max 4. Það er bara búið að builda fucking insane hérna sko. Núna á þessu fjalli sko. Já. Nei, eitthvað dumb base lengst frá maður. Verið að poppa mann þaðan maður, ég hef aldrei séð svona. Það mér að fara á þessa gas station, það mér voru að fucking... Oh my, claimum þetta, what the hell? Footsteps! Vantaði bygga? Bygg. Ég er með 3 medkit, 6 minis. Ef þetta pullar hérna með mappið, þá poppa ég þessa bomb, kaupið 3 bygg og við impulsum crazy hot. Ég til í þetta Fortress endgame sko. Hvað gerðist þarna? Hana, ég hef aldrei séð svona. Já, er hægri, illa hægri. 100. Passa í baki. Godbreak hérna. Nice. Hvar? Er þetta ekki hann eða? Leroy skilja eitthvað. Gæja í woodi hérna, nált mér. Break hérna. Þetta er rúma. Chill. Hvað er mikið eftir? 14. Zero now. Þessi Kid Leroy var bad maður bro, hann var lélegur ságæði maður. Aha. Þrjátíu. 26. Ertu með ammo eða? Þeir eru að rótita hann inn. Holy damn. Ég stakkt á ammo. Nei. Holy maður! Yfir þetta. Oh my. Ég bara trúi þess ekki það máli. Ég er með þessa bomb mitt, það eru ekki enn þurft bara eyðinni sko, ég er ekki að fokka. Málið er, já, en málið er, við þurfum eiginlega að komast fyrst í kastalan sko. Út af, þú veist, annars, hvað er hún? Annars eru þeir bara að fara að horfa á okkur, bara, við förum ekkert eðlilega hægt fram hjá þeim, gunnaði í kastalan, gunnaði.
sé ef við impulsum Við komumst lengra. Já. Horfðu, fyrir aftan okkur. 50. What? Ætt, er ég að... Ætt, impulsaði fyrst. Gæja þér, what the hell? 30 á hann. Viktor, hvað er að gerast? Já, við þurfum að pása. Ég er að reyna að komast inn. Ég er basically inni. Ég er á þér sko en... Vasa! Bakkaði bara. Shit, you crap. Hvað er hann að glæta? Varstu að sjá pullið, bro? Ég er ennþá með þessa bomb sko. Já, málið er, þetta er bomb. Það er málið. Já. Þú voru bara að kasta inn og bomba sjálfur síðan fyrst. Fyrst, eða? Já, ég lendi bara aðeins síðan. Erum við ekki að bíða bara nákvæmlega bara 3 sek, eða? Jú. Þá erum við kannski ekki fókusaðir sko. Ætti ég er að kasta henni núna þó. Það er allt sköftina Viktor. Ég er gone. Ég er inni. Ég er að þér. Holy! Fuck, þetta var smooth maður, vel fucking gert. Já, þetta var ekkert eðlilega smúð. Oj, hvað þetta var smooth maður. Við erum að horfa tilbaka bara og það er allir fucking sköft núna sko. Það er málið. Nei, ég þarf að reloada. Það er gæi í kóninu minna, bara álið hérna. Yes maður, fuck já, við hefum þetta svo skilið líka. En er ekki allir hérna þó? Það er allir allir hérna. Það er bara 60 metrar sko, þetta er basically bara eina impulse over minni sko. Ok. Spila safe impulse, við getum ekki verið, við getum ekki dáið núna. Ok. Það voru að opna þennan white sko. Já. Þú ert að fara fyrst og svo kem ég. Þetta er gone. Ó, þetta var kupp. Ég er á þér. Það er ekki að lögga hann út um allt. Ég fór upp layer. Já, það er verið að vera að spega mig, það er verið að halda mér. Það er málið. Upp mig. Ég kemst... What the hell? Ég skallaði eitthvað. Ertu með eitthvað stökk eða? Ja. 3 impuls. 3 splashes eftir. Gæja á þig! No! Tökum ekki Aspo! Nice! Boxa hann! Nei. Sett törst hann. Náðu vegnum. Fálega mig. Það er að púla tilbaka. Ok, fuck the refresh. Já, crazy. Vantaði. Ég droppa öllu. Já. Það er meila impulsum smá síðan. Skjætt sig í gegn. Já, nice, boka. Ef einhver droppar á vegginni, ég er tilbúinn. Hérna! Passaði frá hann. Hvað er þú? Á þér. Passaði, eigum við því. Ég er að fá impulsa. Ok. Do it, go for it. Ítla, skjætt sig impuls. Ég er á þér. Ertu með eitthvað? Hvað vantaði? Heals. Nice. Púl tilbaka, smá.
320 wood. That's it fyrir mig. Svona scrap loot. Passaði! Passa hona! Já, ég halda hana. Hann er að móa. Okay. Rótta hans. Tjekkum. Rótti. Passa, 100 á hann. Ég hoppaði í gegn. Ég er front. Ég fór á height. Ertu með hæð? Nei. Ég er inni, sko. Það er verið að spraya mig. Það er málið. Það er verið að spraya mig. 130. Top 11. Fokk, maður ekki solo. Nice. 230 mats. Oh my, hvað stóð Nice. Blokkaði bara alla. 70 mats bara. What? Nei, hætt maður. Hætt eru búin að vera fucking treyir, sko. Hættið maður. Fokk. Dumbass hætt maður. Þeir horfa alltaf líka á mig, sko. Það er máli. Það er alltaf verið að spraya þakki á manni. Fuck, maður. Hvað erum við að fá skrimmi í fokki leiki, maður? Þetta hlýtur að vera WK leikur hjá öllum núna. Það hlýtur að vera. Við þurfum einn quick leik, sko. Bara svona sem við fáum easy 40 út úr, sko. Þetta var kukt, maður. Holy. Ef ég hefði getað skvísa aðeins meira, ég hefði átt að medgeta bara. Þú sko að menna, ég var með 2 medgeti viðbútt, sko. Já, en þetta var svona að pulla, sko. Já, ég hugsaði að þetta pullar örugglega og ég er með met, skilur. Þannig leið mér að komast aðeins lengra inn til öruggis og þetta pullar crazy og síðan medgetaði, skilur. Ég hefði átt að taka height. En hefðu þeir barist fyrir því, maður veit það ekki, og ég var bara með wood 3, ég var með svona 200 wood, sko. Og ég lendi á height. Það er málið. Já, ég hefði frekar viljað deyja að reyna að berjast fyrir height heldur en ég veit ekki hvernig þú dóst þarna, skilur mig. Sjöfellur, einhverju tveir þarna með háa lendingu og tipptó, maður. Ég er að horfa vinstri. Sé engan vinstri en það getur verið cap, sko. Blá veiðistöng. Holy. Hvað? Með fokkin 2 tjöggu, bro. Oh my. Þetta er leikurinn. Ég er með 1 mini, 2 splash og chug núna. Það er ekki með mini. Gott út, sko.
Droppa grænni one shot. Ég droppaði grænni one shot. Þeir eru hættir að fucking drepa okkur annan núna bara, það er málið. Já, meina. Það er lítið vel, sko. Já. Það er gæi hérna. Hann sá mig. 100. Vinur hans. Dumbass fucking vinur hans. Vinur hans er eitthvað nála þér, bro. Ég veit það. Sé vinur hans. Hvað, hann er að reyna að impulsa? Verð tilbúinn ef hann impulsar. Hann impulsaði mig. Ég rautt X. Akkur fekk ég rautt X, sanna maður, ég trúi þess ekki. Ég trúi þess ekki, bro. Hvað tæmur þig? Ég meina, það eru 27 mínútur eftir. Hvað var ég að gera í damage hana? Ég sá hann var að reyna að impulsa, ég bara hitt hann ekki í loftinu, fucking dumb AR maður. Síðan fekk ég rautt X einmitt þegar hann lenti á mér. Bara frostnaði, gæti ekki hreitt kallinn. Málið er þessi að fara að vera skrummi eða? Það er bara betra ef ég dey eða, skilur þú? Málið er við getum ekki verið að hugsa hann lengi, það er málið. Nei, en þá eigum við bara 2 inni, sko. Við eigum bara 3 leiki eftir, sko. Þennan og 2 aðra. Náum hvað sem er bara 2. Eða, þú voru að... fara á. Reynda að hita 100 samt í leiðinni. Það er að skaffa það hans. Hvar er þér? Sé hann sko. Ég fara nær. Finish hann bara. Náður að finish hann? Já. Let's fucking go. Fuck you, ho! Þú er svo bara með 25 minn en... Þú veist, maður þarf bara max það til að vinna leikinn sko. Það er bara svona 40 points. Þannig er hann doublu key. Djúvill var hann lélegu maður. Djúvill var hann fucking ass þessi gæði maður. Já. Þetta var líka ekki gæðin sem impuls á mig, sko. Þetta var gæðin sem ég hitti 100 í byrjun, sko. Trú ekki að þessir voru confident, það er líka málið. Trú ekki. Málið við þurfum satt alveg 40 points, sko. Það er erfitt að fá það og bara 20 minn, sko. Nefn að séu going crazy hérna. Já, við þurfum 40. Já, það er rétt hjá þér, við þurfum 40. Hvað er það topp? Hvað er það topp? Ég veit það ekki alveg. Ég held að það sé topp. Topp 10 eða eitthvað. Ég held að það sé topp 10, bro. Oh my bro, ég held að það séu gæðir hérna. Nei.
Jú. Beilið maður. Þeir eru frá ofan. Þá fær AR, þá gæti það bara verið kill, sko. Málið ég bara að leita á gun. Já. Það óður í þessa, sko. Nei, þetta shotgun. Nei, ég fikk aðra shotgun. Ég með versta mig í sögunni. Ryan Iron. Pistol, droppaði. Splitta impulse. Ég er með 6. Oh, damn. Sóni, bara. Ertu með sjokkuna? Já. Droppaði grænni one shot. Já, með grann. Ég er að koma. Oh my, akkur er enginn að deyja. Það er mynd málið. Er þetta bara senst til leikurinn öllum eða? Ég segjum þetta leikinn bara 20 mínútur eftir á mótinu. Ég erum oft gæðar að lenda hér núna maður. Búið að lúta hana. Held það. Við hefum þurft þetta lút. Það er málið. Leikinn. Þeir eru hana bara! Sáuði. Þeir vilja samt ekki reykinn, sko, það er málið. Nei, mér langar í 1 tag samt. Tjóðlar margir eftir maður, hvað er að fucking gerast hérna? Ég er búinn. Þurfum tag nafla, það er málið. Já, þetta er bara eitthvað mest skrum í leiku söguna, sko. Þurfum tag, sko. Það er allt í einu síðan allir eru bara, fuck. Gotta go, bird. Já, þú menar. Bara eftir svona korter, skilur við. Það er ekkert að gerast, we gotta go for it. Bomb! Ég þarf að go for it. Það er í þessum bush hérna, það er málið með mig. Það er bara, það er ekki út að gæja. Tunnur á mér, bro. Á, ég poppaði bara. Já, þeir eru koma. Loftinu. Hvar? Hérna, 3, 2, 1, go! 30 white, impulse á þetta. Vinur hans er að bakka hann upp, bro. Vinur hans er tregur! Annar leið. Vinur hans hittir mig. Ég er að fara að bomba á okkur. Fuck this. Það er no way. Það er hitt þetta mikið. Þarf að hitt við.
Ég bara, oh my, þeir ná að fucking taka mig. Þeir eru ennþá að skjóta með þér. Maður er ekki með mikið. Þetta var bad, við hefðum þurft að ná að drepa hann hana sko. Ég veit það. Já, Láttu mig vita að það er bara eitthvað híli sem ég get kærja. Það eru chests hérna sko. Já, ég veit það. Sóni. Minis hana. Oh my. Fullt af minis, 6 Já, minis. já, ég er að go for it. Fæt hana bara. Og það gæði fyrir aftan okkur, í sóninu, bara hérna. Bara hérna. Ég er að taka high ground. Á mér. Horfðu. Ég fekk footsteps. Vilda, hann baka steinin hana. 30. 30 aftur. Það fer ekkert í hann. Ég er búinn undan 60. Hann er dippað á það. Ég veit ekki hvað sé gæði inn í þessu húsi. Það er bara kón annað inni sko. Það er að búa. Það er að risa fæta hana. Ó maður, ég er að lagga fucking hell maður. Það er hann að medkit hana, fuck. Auka impuls ef þú vilt poppa til að fá effekt. Koti. Finnur hana. Já, Þetta hell. já. Supplies drop. Ó maður, ég sé svona base fyrir framan okkur. Jep. Wending, við áttar hana medkit. En ég veit ekki hvort það sé að vera að kampa þetta Wendy eða ekki. Hvað er bushin? Lélegu bush þó, bara við ekki hana það. En við erum bara að setja henni í 10 sek. Æja, tjena. Ég er með 5 AR sko. Hæmeri. Korter bro. Korter. Já. Við erum búin að fá 0 points og það eru fucking 34 lið eftir. Ég aldrei sé svona skrim í leik, það er málið. Það ekki væri til að vera hér einhvers þar. To flank around. Holy godbreaks hérna maður. Hvað er hérna? Hér er shots. Það er fætið það bara. Legendary chest hana, oh my.
Please kids, kottu. Ég aldrei heyrt svona footsteps. What? What? Hvað footsteps er þetta? Ég held að það sé eitthvað undir. Passa á þessu base. Nei, ég fekk þessi footsteps inn í eyra á mér, það er málið. Ég get ekki verið að eyða mats og byggja hliðina þér, bro. Ég ætla frekar bara að seifa mats, sko. Það eru svo margir solos, maður. Það er líka nóg að við erum alltaf í næst senasta leiknum hér alltaf, bro. Yeah. Reboot it. Why is she rebooting now? Það er málið. 12 mín, bro. Ég hef aldrei séð svona. Við erum ekki búin að fá 1 point. Það er málið. Hvað tekur Það er engin legg í það. Hvað tekur langan tíma að fara í leik? Við erum allavega 2. Hvað erum við búin að gera mikið damage? Málið eru þurfum mikið tags. Það er ekki það margir eftir. Þeir eru glætandi að Óma. Bara base hérna, hægri. Glæta. Gæðina, þeir frá píma. Hvað er það? Hitt hann 60. Hitt hann 60, hann hittir með 30. Splashes! We need that, we need that. Oh my. Ég fari inn í þetta effekta, máli. Við þurfum ekki að fara neitt. Hvað? Jú, þetta er lélegur staður. Ég er gone. Gæðarinn að hafa vinstri. Bygg og minis hana. Poppaði bara byggina eða eitthvað. Ég næði byggin. Nýju leið bro. Footsteps, hvar? Ákur. Swiss reactions. Það er nóg að það er enginn byrjað að deyja. Eru allir bara að fara að spila hana leika? Ég held að það er free rotation. Það er allir bara að spila hann leik, það er málið. Anna, næsti. 59. Við þurfum að múa þá, það er málið. Ja. Ég er gone. Þetta var bad. Á þér. Dead. Nice. Náður rýf. Ég fekk ekki sound. Ég fekk heldur ekki sound. Ég fekk heldur ekki sound. Fuck. 28. Þetta er bad. Þetta er illa bad, bro. Ég er að segja það. Já.
ég var líka dett og þú veist ekki hvort þeir væri ennþá að skjóta, það málið. Þú veist, út að soundið var kuktið á báðum. Já. Það no way að ég dó gæðin sem ég nokkaði lifandi. Það absolutt no way. Oh my. Við hittum líka báðir í loftinu, sko. Top 27. Með einhverjar 5 mín. 5 mín og það enginn að deyja. Það max full líka. $700 max. Hvað að skjóta mig auðlegin? Hvernig fór ekkert í hann? Byrjum að stöðja þar á bókman. Slónið. Löptu! Ég að taka pásu. Ok. Mini. Já. Sen ég gáðan aftur. Gæði betur þér. Á þér. Það allt hér. Litlu auðlegin. Top 25 ennþá. Það fokkin 10 solo. Fólk það bara aftur síðan. Bara 400 út núna þá. Oh my god. Ég fokkin brjálast, bro. Þetta great, maður. Absolute great, maður. Við fengum 2 points. Max fucking pull, maður. Bara fæ ekki sónið. Aldrei spila tourney þar sem ég fæ sónið. Fucking. Akkur var þetta ekki double kill leikur líka? Það málið. Hvernig þetta ekki double kill leikur? Þetta senasti leikurinn í öllum, eða? Það voru 10 fucking solos, bro. Ég bara skilir þetta ekki. Við hefum fengið 20 points þarna í viðbót, sko. Ég bara skilir þetta ekki. Sér þetta pain dagur á morgun, vinnudagur maður. Það málið. Já. Og við erum ekki að kóla og við hvað fóð mikið tími, bro? Like 30 minna eða eitthvað sko. Tvö points. Málið er, ég þurfti að róta þetta svo fokkið langt, sko. Ég sá hana fokkin fish affecta shitið hana. Einmitt þú pásaði, skilur. Ég hugsaði bara ef við kæmumst hanga impulsa strax í því, skilur. Hvernig fengum við ekkert sound hana, maður? Já. Ef að taka hæti í þessum leika? Já, við erum að senda hann leik. Mér langar bara ekkert eðlilega mikið að vera með hæti, sko. Þið lenda hér, það segir sjálf. Já, þú lendir hana, ég lendir hér, við erum með allt og við erum að taka hæti. Það segir sjálf. Það er bara þannig. Þá var allavega hana með eitt svona leik sem maður er bara þarna vorum við að elda, sko. Það bara er enga chest inn í þessu húsi! Það er búið að nerfa húsið, sko. Ein chest!
Pistol. Holy. Þetta ekki líka það segir, þegar maður var að reyna að klötsa og var þetta einhvern veginn bara top 10 samt. Stilt það ekki alveg. Það er málið. Gæja klauta eitthvað alveg á nál með hérna. Málega er, hvað er ég að taka fyrir healing box? Chug pizzu og síðan hérna bomba hérna líka. Bomba hérna. Ég er með bombu, sko. Það er málið. Já, þú voru eiginlega að koma að byggja upp. Á maður er þetta free game. Ég er með 2 bombur. Þetta þurfum eins og bombuna bara til að taka fæti, sko. Það meinar. Pullu það, sko. Splasher. Náður í bombuna? Ég er að var að farma þessi leiðinni, sko. Ég er með crazy mats. Markerinn er gone. Ég sé hana. Ég bara sá engan tip-top. Það er málið. Það er líka alveg power eftir, sko. Ég heldur að vera að kampa í bakinu á hann, sko. Aha. Þú skjóta hér, skilur. Bara á þessum engul. Síðan heyrðu þið með jumpa í vatni, þá tókuðu bara hérna og mættir. Skilur. Ég held að það hefði gerst á hann, sko. Ég er ekki max, ég er að fara að veiða. Hvað er veiðstöng? Það er harpún hérna. Þetta er svona unscrummy og það er allir bara að við getum hvað sem er í kvala. Hvernig líka datt netið út eina mín í, bro? Já, það er einhver óöfni, sko. Við vorum að lífa til að fara. Ég veit það. Bara, þú veist, í það sko, þá bara fokkin. Og gaf netið sér bara. Og við getum til að þetta lukki betra á trackernu. Það er staðan. Ég þarf að taka þessa pítsu. Þeirri splashers.
Síðan hefur ekki bara farið í turnin að... Big shield. Hver í fokkanum skaut mig? Hann hann á hillinu, hann. Málið mér langar í þetta getback, það málið. Ég skil það. Líka bara ennþá hana. Ég að fara að skjóta Venus, það málið. Take that 50. Take that 50. Leit út á mér hana. Hana. Pistol, blá pistol. Ég þarf AR bullets. Ég með fucking crazy mikið light bullets. Ég í 0 AR. Ég sé þetta ekki ennþá. Þetta lélustu gæði sem ég sé. Hvor hann? Fóru baka þetta hill. Lurri splashes hana, oh my. Holy, ég tók bara a whole ass pizza sko. Horfðu. 27. Þetta maður 40 hana. Það er verið að pusha hana. Ég að fara að stela killi hana, það máli. Ég sé á hér, 3, 2, 1. 54, oh my. That's what you get, maður. Don't shoot me again, maður. Er hann á smókið það? Hvernig get ég tekið þetta hætt, maður? Hvernig er hann að fara að taka þetta hætt? Er hann að fara að IGL en endgame það? Nei. Ha? Hann er hann, oh my. Hann múið hana? Svo stann. Ætla ekki að tala hér eða? Hvernig er hann að fara að taka þetta hætt? Hann var að lurka. Oh my god, shit, hann lurk. Hittur hann það? Já. 30. Hvernig er hann að fara að taka þetta hætt? Það er Fish Impulse. Og bara málið er, ég ætla að taka þetta hætt, það er málið. Bara no matter the cost, Hvernig var þetta ball damage? Let's be honest that. Ég þarf shotgun ammo. Ég sé shotgun ammo hana. Nei, þetta er ekki shotgun ammo, ég þarf... Ég er með 5 bullets, það er málið. Það er droppað eða? Já, ég er með 9 núna. Það er sækið að hell. Já, ég var til í þetta health líka, sko. Þeir voru að rifta en einhverju grúms. Já, segðum að pulla upp. Fimm solo. Oh my. Er hann að fara að vinna hann að leika? Já, það er sorglega í þessu. Maður er að fara að vinna. Það er sorglega. Það er sorglegt sko. Vinna en kvala ekki. Knock. Eliminated. Hann har solo in a lobby. Ægir eitthvað? Það gæði hérna. Bushinu með það.
Við aðeins fyrir aftan bushin. Insane pull. Fyrir aftan hana bíl bara. Nei, ég hef aldrei séð svona pull sem eru búin að vera pull upp, sko. Þetta bara... Þetta bara crazy, það málið. Já. Það fær max pull every game. Það þannig, sko. Þannig, þú veist, ég veit ekki hvort maður sé bara bad IGL með þessar staðsetningar eða bara, þú veist, hvað, skilur? Nei, þetta bara... Þetta bara heppnin, skilur. Þetta endar aldrei í tip-top. Nei. Ég að fara hérna niður. Ég að katta aðeins. Gera þetta alltaf lengi. Gærandi fyrir fram að ekki þar. Aðeins lengra. Hér, ekki þar. Hér líka. Erum við ekki bara solid á þessu hilli? Ja. Waste of metal hana. Gæra pull inn hérna. Já, pullar bara alveg yfir, aldrei séð svona. Það gæið hana, sko. Sján. Headshot hann 40. Bara max pullur. Máli, ég að skjóta á kant þessum leik. Ég að pause í bushinum, recharge her. Á þér. Gæðina. 60. Nice. Hann impulsaði eitthvað tilbaka gæðin, sko. Á 30. Á það, ógeð. Footsteps á mér. 70 á hann. Hann er eitthvað að reyna. Tók drive-by á hann nefnilega, það er málið. Vill hann eitthvað að genna? 40. Fucking 30 á þennan. Málið er það þeir villi þetta, það er málið. Hvað er þessi? Þessi þykist alltaf að taka height, ég er að fara að impulsa on á hann. Er hann að fara impulsa on á hann? Er ekki heldur early, ja? Jó, þetta er early, ég er að viðkynna. En þetta er free rotation hér. Það er impulsa. Þetta er eitt impulsa sem eru inni, sko. Ég veit það. Þú byrjar bara, ég kem. Dreipur og gleikandi í leiðinni, það málið með mig. Hvaða auka match er hér? Gimme það. Ég går það málið með mig. One. Þeir halda þér alltaf, þeir eru að reyna að taka height strax, sko. 60. Refresh. Krakkaður hérna. Ég er að kasta pizzu. Gæði hérna, krakkaður bara. Ok.
Crackar again! Stop that guy. Ég maður að carrya 3. Ég maður að poppa eina. 8 shells í shotgun. Við erum að impulsa upp og taka height. Við erum að poppa bomb og taka height. Oh my, það gæt. Þú byrjar á að taka height. Á vegna okkar! Height, ég kasta bomb. Þú byrjar, tekur height. Oh my. Hvað gerist? Þetta var cook. Dead. Gæm mér svo fjóluflaðan, það er málið með mig. Gæm mér svo slæsu. Talaði við mig. Ég er bara chill in front. Ég er einhvern veginn, oh bitch. Ertu inni eða? Ég er lókand inni. Hvað ert þú að rífa á mér? One, hérna! Oh my, hérna! Ég heiti hinn. Hann lenti inn í boxinu mínu. Holy, hvað er ég búinn að hitta það, bro? Það er no way að ég dóa hana. Hvað var hann að gera inn í boxinu mínu? Get fucked. Your ass. What are you gonna do, ho? Leave the game. Impulsa að hide. Hvað er þessi að rífa sig, maður? Dumbass kliks, maður! Ég er líka Náðu ekki að gera stiga, maður! Ég er líka búinn að hitta hana kliks insane í þessum leik, það er máli. Ég náðu ekki að gera stiga, maður! Hann var bara að sprayja það mikið, maður. Þetta var great.